ʻOtua, ko ʻemau kole ʻa e nonga ʻa e ʻAfiona, ʻa e fiemālie ʻa hoʻo ʻAfio. Hifo e lolo tākai ka ko ho Laumālie Māʻoniʻoni. Tākai ʻaki ʻa siʻi Pelenaise, kae ʻumaʻā siʻi Vaisioa, siʻi Vika, siʻi Mosiana. ʻOku ʻikai ngalo ʻe ʻOtua Māfimafi siʻi Viliami ki he fakatonga. Kae ʻumaʻā Likuola, pea pehē ʻe ʻOtua ki he kotoa ʻo e ongo fāmili, ʻulumotuʻa kae ʻumaʻā e fahu, kae ʻumaʻā ʻe ʻOtua ʻa e siasi, ʻa e kaungāmeʻa kotoa pē, mau hapai atu ki he ʻAfiona. Mau falala, ʻe ʻOtua Māfimafi, ʻoku ke ʻiloʻi ko homau tupuʻanga ko e efu, he hemangofua pē. Ka he pauʻia homau laumālie ʻi hoʻo tataki, heʻikai te ke tukuange kimautolu, ka ʻoku ke ʻōʻōfaki kimautolu ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni ʻa hoʻo ʻAfio, ke mau kei tali ʻa e angi fulipē ʻo ʻoua fai ki homau loto. ʻEiki, ko e kamataʻanga ʻo e feohi ni ʻi he fakaʻapaʻapa, ʻe ʻOtua, koeʻuhi ko e tangataʻeiki faifekau ʻoku ne ʻeʻepa ʻi homau lotolotonga. ʻOku mau kolea ʻa e ngaahi failotu, ʻa e ngaahi feohi ʻo makatuʻunga ʻi ho huafa. Tuku ke hoko mai ai ʻa hoʻo tāpuaki, ʻo ke tāpuaki ʻaki ʻa e feohi ni. Ke hoko kotoa pē, kotoa pē, ʻe ʻOtua Māfimafi, ʻa e finangalo ʻo hoʻo ʻAfio fakafou mai ʻi hoʻo sevāniti, ʻo mau puli kotoa pē ki mui, kae ʻeʻa pea langilangi ʻa e huafa toputapu homau ʻEiki Huhuʻi ko Sīsū Kalaisi. Ko e lotu ia ʻoku mau fai ʻi he huafa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko koe homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Folofola ʻe lau atu maʻa kitautolu ke tataki ʻaki ʻa e feohi fakafāmili ʻa e fāmili, houa fakafeʻao ki heʻene sevāniti, toʻo pē ia mei he 116 ʻo e ngaahi Saame. Veesi 12, veesi 17, ʻa ia ʻoku pehē ʻa hono fakalea: Te u totongi fēfē kia Sihova ʻa e fuʻu hulu ʻo ʻene ʻofa kia kita? Te u hiki ʻa e ipu fakamoʻui ʻo huʻekina ʻa e huafa ʻo e ʻEiki. Te u fakaai ʻeku tuku moʻui kia Sihova, ʻio, kau fai muʻa ʻi he ʻao ʻo hono kakai kotoa. Veesi 15: ʻOku mahuʻinga ʻi he ʻao ʻo Sihova ʻa e pekia ʻa hono ʻofaʻanga. Tauange mo Sihova ko hoʻo tamaioʻeiki kita, ko hoʻo tamaioʻeiki ko e tama ʻa hoʻo kaunanga. Kuo ke vete hoku ngaahi kafa. Te u feia ki he ʻAfiona ʻa e feilaulau fakafetaʻi, ʻo u huʻekina ʻa e huafa ʻo e ʻEiki. Ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi hono hiki tohi ʻe Luke, 16 ʻo e vahe. Fakamolemole, talanoa ʻoku lōloa, te u fakahoko atu pē ʻa e veesi 19 ki he 24 ʻo e konga. Taukei eni pea mo kimoutolu ʻa e fāmili. Luke vahe 16, veesi 19 ki he 24, ʻoku pehē ʻa e hiki ʻa e folofola: Ko eni, tokua ko e tangata ʻe taha naʻe koloaʻia, pea naʻa ne ʻai maʻu pē ʻa e kofu kulokula mo e lineni mahuʻinga, pea ne kai kātoanga ʻi he ʻaho kotoa pē. Pea ai mo ha motuʻa masiva, ko hono hingoa tokua ko Lāsalosi. Kuo lī atu ia feʻunga mo e ʻuhūʻanga ʻo e fale ʻo e matāpule. Ko e tokotaha naʻe papala fuʻu. Pea fakaʻamu ia ke ʻomi ʻa e ngaahi meʻa naʻe ngangana mei he tēpile ʻa e koloaʻia ke ne mākona ai. Ka ko e fanga kulī foki naʻa nau ōmi ʻo ʻemohia hono papala. Pea faifai pea pekia siʻi masiva, pea fata ange ʻe he kau ʻāngelo ki he fatafata ʻo ʻEpalahame. Naʻe pekia foki ʻa e matāpule koloaʻia pea tanu. Pea ʻi heʻene ʻi Hētesi, naʻa ne hanga hake ke vakai, he kuo ne moʻua ʻi he ngaahi mamahi. Pea ne ʻilo ʻa ʻĒpalahame ʻoku nofo mamaʻo atu, pea mo Lāsalosi ʻoku faʻaki ki hono fatafata. Pea kalanga ʻe ia ʻo ne pehē, ʻAlā ʻĒpalahame, ʻaloʻofa kiate au, mo ke fekau mai muʻa Lāsalosi, ke ne unu muʻa hono tuhu ki he vai, mo fakamokomoko hoto ʻelelo ʻoʻota ni, he ʻoku ou mamahi ʻi he afi ni. Tau ngata muʻa pea mei hē, neongo ʻoku aʻu e talanoa ni ki he veesi 31, ko e ʻosi ʻo e vahe, veesi pē ʻoku tau kei pea mo kimoutolu. ʻOku ou tuku e fakatapu heni ki he Tolu Tahaʻi ʻOtua, ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu kia Houʻeiki, tapu atu kia Naʻapuku, Kaumaʻa Likuola, pea mo Haʻa Matāpule. Fakatapu atu ko e fahu, kei maʻu ho tuʻunga fahu, ko e fakalangilangi ʻo ʻetau kiʻi meʻa fakaʻeiki. Tapu ki he ʻulumotuʻa, ʻoku ou fakatapu atu Naʻapuku, kae ʻumaʻā ʻa e fāmili tamai kotoa pē ʻo e pekia. Pea ʻoku ou fakatapu atu, koeʻuhi ko Matapā ʻe Teau, kae ʻumaʻā e fāmili kotoa pē ʻo e faʻē ʻa e pekia. Tapu muʻa ki he faifekau pule, kae ʻumaʻā ʻo e taki ʻo e Siasi Moʻui Foʻou ʻia Kalaisi, ʻumaʻā e faifekau pule ʻo e vāhenga ni, pea mo e kau sevāniti ʻa e ʻEiki. Tuku muʻa ke aʻu atu ʻa e fakatapu ni kia Sola pea mo Havulangi, kaungāmeʻa ʻo e faifekau, kuo ne ʻomi kitautolu ʻi he houa ko eni. ʻE fāmili, ʻoku ou fiefia lahi ʻaupito, ʻaupito ki he ʻOtua. Koeʻuhi ko e hoko ʻa ʻene palani pea mo e finangalo haohaoa ʻa e ʻOtua kuo fakahoko ʻi hotau loto fale ʻi heʻene sevāniti. Meʻa pē taha ʻoku ou fiefia pea u fakafetaʻi ai, he ʻoku ui ʻe he ʻOtua ʻene sevāniti, kae toe fakafoʻou mai ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻo makatuʻunga he folofola. Ko e meʻa kotoa pē ʻi heʻetau nofo taimi ʻoku feliuliuaki. Pea ko e meʻa kotoa pē ʻi he nofo taimi, ʻi he meʻa hā mai ʻe hā pē pea mo mole. Meʻa pē taha ʻoku tuʻu maʻu ʻo taʻengata pea taʻengata. He ʻe mole ʻa e langi pea ʻe mole mo e māmani, ʻe mole mo e koloa, ʻo aʻu kiate kitautolu. Ko e meʻa ē ʻoku tala he Kosipeli ʻia Sione 17 veesi 17. Fakatapui au ki he moʻoni. Ko hoʻo folofola ko ia ʻa e moʻoni. Ko e meʻa ē ʻe tuʻuloa ʻo taʻengata pea taʻengata. Pea ʻoku tau ʻiloʻi e finangalo ʻo e ʻOtua ʻi he folofola ʻa e ʻOtua. Moʻoni e tala ʻoku fai kia Siosiua. Kapau te tau talangofua ʻo fai ki he meʻa kotoa pē kuo tohi ʻi he folofola ʻa e ʻOtua, palōmesi mai e meʻa ʻe ua. ʻUluaki, te ke fai fakapotopoto ai. Ua, te ke monūʻia he meʻa ʻoku ke fou ai. ʻOku ngāngāʻehu ʻa e funga ʻo e fonua. He ʻoku tau tuʻu he tetepu ʻo e māmani ko eni mo e kuonga fakaʻosi. Pea ʻoku totonu ke tau piki maʻu ʻa e fāmili mo e siasi, pea mo e kāinga Tonga he meʻa naʻe tuku ki ʻolunga ʻe ʻUluaki Fā. Ko e maama ki he tangata, ʻoku tafe sinoʻi vai hotau laumālie, ke ake loto ʻetau tui kia Kalaisi mo ʻene ʻofa, ke tau aʻusia ʻa e moʻui taʻengata. ʻOsi e taimi e felaulauhi. ʻOsi e taimi ʻetau fesiosiofaki. Ko e ʻaho e fakatomala pea tui pīkitai ʻo tali e kolosi ʻa e ʻofa ʻa e ʻEiki. tau fononga ʻo fakaongo ki he meʻa ʻoku moʻoni taha. Ko e meʻa ʻoku ou fiefia ai. ʻOku ʻikai ko ha mamahi ʻa e ʻapitanga ʻoku tau ʻi ai. Ka ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku ne fakamonūʻia ʻaki ʻa e fāmili. ʻA ē tau feohi mai ai he ngaahi ʻaho ko eni. Tau fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua. Kaveinga poupou ʻe fai ʻaki ʻetau fāmili, toʻo pē pea mei he tohi Saame naʻa tau lau. Mahuʻingaʻia ʻa e ʻOtua, pekia hono ʻofaʻanga. Fakafetaʻi atu ʻe ʻOtua. Mahuʻingaʻia ʻa e ʻOtua he pekia hono ʻofaʻanga. Fakakaukau, naʻa ku lea he failotu ʻi he fāmili. Ko e hā e meʻa ʻoku tau patiseti ai e meʻa kotoa pē ʻoku tau maʻu. ʻA e meʻa ʻoku hū mai ki heʻetau moʻui, pea tau palani, pea fokotuʻutuʻu. ʻA e meʻa mo e ako ʻetau fānau, ʻa e pangikē ki he pangikē. Ka ʻikai ke tau fokotuʻutuʻu e ʻaho pehē ni ki heʻetau moʻui. Hā e meʻa ʻoku ʻikai ke kau ai heʻetau moʻui. ʻA e meʻa ʻoku mahuʻinga, ko ʻetau nofo ʻi taimi, ko e taimi siʻi pē, hā pē pea mo mole, ko e meʻa mole ngofua ʻetau nofo he māmani ko eni. Piki ki he meʻa ʻoku mahuʻinga taha. Fakaʻatā he ʻEiki ke tau fai ʻa e ngāue, teuʻi ʻo e fānau, pea tau teuʻi e ngaahi ʻapi, ke tau nofo ai, kae ʻoua naʻa ngalo e veteki hotau fale ko eni, he ko e tēniti pē. Meʻa ʻoku ou fiefia ai. Napuku, ko e meʻa ʻoku ou fiefia ai. Ko e meʻa ʻoku ou fiefia ai. Ui ʻa ʻene sevāniti, ʻoua te ke toe hohaʻa koe kia Haini. ʻOua te ke toe hohaʻa koe ki he sevāniti ʻoku ʻeʻepa hotau lotolotonga. Kuo ne tau ʻetau lelei, tauhi e tui totonu ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo e moʻui. Fēfē koe, fēfē au. He ʻoku ʻi ai, pe ʻe vave mai, pe ʻe tuai mai, he ʻikai te tau lava taʻofi, ʻe ʻi ai hotau ʻaho pehē ni. Fēfē ʻaho te ke pekia ai? Fakamolemole, fēfē ʻaho te ke mohe ai? ʻE mahuʻingaʻia e ʻOtua he ʻaho te ke mohe ai. Sio ki he mahuʻinga ʻo e pekia ʻofaʻanga ʻa e ʻEiki. Tau lele mai eni he uike ʻe taha. ʻEtau fakafeʻao. Sio ki he fuʻu kakai. Sio ki hoʻomou meʻa mai. ʻOku mahuʻingaʻia e ʻOtua he pekia hono ʻofaʻanga. Hā e meʻa ʻoku mahuʻingaʻia ai e ʻOtua? Ko e hā e meʻa ʻoku mahuʻinga, ke ʻilo e meʻa ʻoku mahuʻingaʻia he ʻOtua, ko ʻetau potu he finangalo ʻo e ʻOtua. Hā e meʻa ʻoku ke noanoaʻia ai? Hā e meʻa ʻoku ʻikai ke ke tokanga ai ki he folofola ʻa e ʻOtua? Ke tuʻu mo lele pē he ʻaho. Fēfē teu ʻa e ʻOtua ʻoku fakafou? Fēfē ʻa e folofola ʻa e ʻOtua ko e maama ki heʻetau fononga? Ke hoko e ʻaho pehē ni, mahuʻingaʻia e ʻOtua ʻiate koe. Ke ʻilo e meʻa ʻoku ʻikai ke mahuʻingaʻia e ʻOtua. Fakaʻofa e fakaʻofa. Hangē pē ko e talanoa ko eni ko ē ʻi he Kosipeli ʻa Sione. Ko kitautolu ko e ngaahi kupu fekauʻaki ʻo Kalaisi. Ko e ngaahi vaʻa pē kitautolu. Ke ʻilo ka motu e vaʻa pea mei hono sino, ʻikai ke mahuʻinga Kalaisi ia. Fāmili. Fāmili he huafa hotau ʻEiki ko Kalaisi. Ko e finangalo ʻo e ʻOtua ke tau piki maʻu ʻiate ia. Talanoa maheni eni ia, talanoa taukei eni ia pea mo haʻa Kalisitiane. ʻA e talanoa ko eni, feinga ke u lave siʻi pē ha kiʻi meʻa mei ai. Talanoa ko eni ki he ongo tangata ʻe toko ua. Ko hono fakakoloa ʻetau fanongo ki he folofola ko eni, he ko e meʻa eni ʻe hoko. Ko e tokotaha kotoa pē ʻoku moʻui ʻi he māmani ko eni, kuo pau pē ke ne pekia, ʻo hangē ko ia ʻoku tau ʻi ai. Tau fanongo he talanoa. Tokotaha naʻe koloaʻia, tokotaha naʻe hā. Talanoa he folofola ko ē naʻa tau lau, ʻe kaungā Kalisitiane. Ko Taivasi ko e tangata koloaʻia. Ne ʻai maʻu pē fanga fuʻu kofu kulokula. ʻIkai ko e ʻai pē he ʻaho ʻe taha, ʻai he ʻaho kotoa pē. Ke mahino ko e tokotaha ʻoku maʻu ʻene meʻa, ko e tokotaha koloaʻia, ʻe kaungā Kalisitiane. Pea ʻikai ke ngata ai, kae kai kātoanga he ʻaho kotoa pē. Ko e talanoa ko ē ʻa e folofola he ʻaho kotoa pē. Kae fanongo ki he talanoa. Tangata ʻuluaki, tangata ua, talamai, naʻe lī atu ki he matapā hūʻanga ʻa Lāsalosi, ko e tangata masiva. Pea ʻoku tau ʻilo pē masiva. Kae kehe atu e masiva ko eni, ʻai ai e masiva mo e papala. He ko hai koā? ʻOku mahino ʻi he talanoa ko eni, ʻe sītuʻa e fofonga kotoa pē, pea mei he masiva. Ko hai ʻe fie sio ki he papala? Tangata ʻe ua. Pea ke sio ki he papala, talamai, pea ʻikai ke ngata heʻene masiva, pea ʻikai ke ngata heʻene papala, ka ʻe mohia he fanga kulī hono pala. Ko hai ʻe fie sio ki ai? Tokotaha taʻetokaʻi he nofo ʻa e sōsaieti. Meʻa ia ʻoku fai taimi. Hiki e talanoa, he ko e talanoa mahino. Taimi ko eni ko ē naʻe pekia ʻa e ongo tangata. Pekia ko eni ko ē ʻa Lāsalosi, talamai, pekia ai pē pea mo Taivasi. Taimi ko ē naʻe ʻi Hētesi ai, ʻave ʻo tanu ʻa e tangata koloaʻia. Kāinga, ko heli ia. ʻAlu e tangata koloaʻia ki heli. Kae sio atu ʻa e tangata koloaʻia ʻa Taivasi kia Lāsalosi, faʻaki mai ia ki he fatafata ʻo ʻEpalahame. ʻA e fiefia. ʻA e tokotaha naʻe papala fuʻu mo masiva. Tokotaha ko ē ʻoku tau ʻeʻehi mei ai. Tau fakatokangaʻi e meʻa ko ia. Kau pē he fāmili. Ka ʻi ai ha kiʻi taha ia he fāmili ʻoku masiva pakupaku, ʻikai pē toe ʻi ai hano leʻo ia ʻoʻona. Hangē pē ko e siasi. ʻOku ʻikai ke tau nofo tautolu ʻo tokaʻi ʻa e faʻahinga ʻoku masiva. Taimi ko ē naʻe aʻu ai ko ē ki Hētesi, sio e koloaʻia pea mo hono fuʻu teunga langilangiʻia ʻi māmani, sio atu ia ʻoku faʻaki ē ki he fatafata ʻo ʻEpalahame. Fāmili. Kae talamai, kae mamahi tuʻu ʻa e tokotaha naʻe koloaʻia. Sio ki he fāliunga ʻo taimi. Sio ki he talanoa moʻoni ʻoku lolotonga hoko hotau lolotonga. Tau hoko hotau lolotonga ni. Tokanga pē ki he kai kātoanga, tokanga pē ki he ʻai kofu tafuʻufuʻu mo kulokula, ka te ke ʻalu ki fē? ʻE mahuʻingaʻia ʻa Sihova he ʻaho te ke pekia ai? ʻE mahuʻingaʻia ʻa Sihova? Talaange he tangata koloaʻia, ʻai mai ho tuhuna, ʻai mai ʻEpalahame, fekau ʻa Lāsalosi, unu ho tuhu he vai pea ʻai mai ki hoku ʻelelo ni he ʻoku vela fau ʻa e potu ni. Ko e fehuʻi, ʻe mahuʻingaʻia ʻa e ʻEiki he ʻaho te tau ʻi heni ai, ʻaho pehē ni? Ko au pē ko e hala. Ko au pē ko e moʻoni. Ko au ko e polopolo e faʻahinga kuo mohe. Ko au ko e toetuʻuʻanga. Sīsū Kalaisi, ʻuluaki kuo fokotuʻu pea mei he kau pekia. ʻOku ʻikai tau fakamalangaʻi ʻa hēvani mo hono masani. Kāinga, fāmili, ʻoku ʻikai ke loi ʻa heli mo hono mamahi, mo hono faingataʻa. Monū ʻoku tau kei ʻi taimi ke fakatomala. He ʻoku ʻikai ha taha ʻe haohaoa. Meʻa ē naʻe fakafiefia, faʻa lava atu ʻa ʻAʻahi kia Sione Haini. Meʻa naʻa ku fiefia lahi. Talamai he faifekau, ʻosi maau au. Tali pē ko e hā e finangalo ʻo e ʻEiki. ʻOsi maau au. Meʻa pē ʻoku kei ʻomi he ʻEiki, mahalo kuo pelenaise mo e toenga ʻo e fāmili. Matapā ʻe 100 kuo faʻa huaʻaki. ʻOsi maau au. Monūʻia, ē? Monūʻia. Kāinga, fāmili, ko ʻeku lea pehē he ʻofa moʻoni. ʻOku ofi ʻa e teu hāʻele ʻangaua mai ʻa Kalaisi. Puke ke maʻu ho kalauni. ʻOua ʻe fakavaivai he tokanga ki he ʻEiki, he lau hoʻo folofola, he sivi ho loto ke maʻa mo tauhi, ke fungani ai ʻa Kalaisi he moʻui. He tau ʻia Kalaisi kuo mole ʻa e ngaahi meʻa onoʻaho, kuo tau foʻou, tau hoko ko e ngaahi maama ʻoku hiki e pou maama ki ʻolunga. Tau hoko fefakalotolahiʻaki. Tau sio ki heʻetau fānau, tau sio ki hotau kaungāʻapi. Tafe atu e manava ʻo e ʻofa mo e fakalelei. Vave ʻeku ʻalu atu, puke maʻu e meʻa ʻoku ke maʻu. Ko Sīsū Kalaisi. Taha e meʻa ʻoku ou fiefia, hoko e meʻa fakaʻeiki, ko hono toutou malangaʻi, malangaʻi, malangaʻi. Huafa pē taha ko Sīsū Kalaisi. Tonu atu. Tonu. Tonu. ʻOua te ke hoko ko e telinga veli. Ka ke hoko fakaʻatā ho loto. Maʻumaʻu kakato ʻa Sīsū Kalaisi ki heʻetau moʻui. Pe ʻe tuai mai, pe ʻe vave mai. Ka kuo pau ke ʻi ai hotau ʻaho pē eni. Kāinga, ko au pē ko e matapā. ʻIlonga ʻa ia ʻe hū ʻiate au, te ne hū mai ʻo maʻu meʻakai, te ne maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Taha pē hotau fakamoʻui. Fē siasi ʻoku ke kau ki ai, tauhi ki ai. Ko e meʻa tēpū, fakaʻatā ho loto, fakapapauʻi ʻa e moʻui ko Sīsū Kalaisi. Pea ke nofo maʻu ʻo puke maʻu ki ai, kae ʻoua kuo ne hoko mai. Tau hiva fakaʻosi, 619 ʻo e himi. Tau hiva pē ʻi ha ngaahi veesi. 619. Siʻi lata muʻaki pē Tanie, kau hoko mai ko siʻo fale. Ko eni hoku laumālie ʻoku ou fuʻu liʻaki pē, ke faite ki ho vaʻe. Ke faite. ʻE ʻamusia ʻa e kau feʻao ʻalofi ʻo e fanga pele. ʻOku nau fengāueʻaki ʻi he ʻaho ʻo ʻikai ʻilo ki ha pō, kae maama ai pē. ʻAlofi ʻo e fanga pele. Nau feangai ʻo ʻikai ʻilo ʻi ha pō, kae maama ai. Mālie ʻa e nofo lotoʻā, kau fie loto faleʻia, ke u sio tonu ho fofonga, ʻāvea ʻa e loto kuo toʻoa, ho hanga kia kita. Kau fie Ke u sio tonu ho fofonga, ʻāvea ʻa e loto. Veesi fakaʻosi, Maʻata, Lasalosi, Mele, kuo nau hiki ki he langi. Ko loto ke ke afe pē kiate au ʻo lau pehē, ko siʻo Pētani. ʻOtua Māfimafi, hifo muʻa hoʻo tāpuaki, ho Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fakamalumalu ʻi he ʻapitanga ni, ke mau ʻā ʻo ʻilo, ʻe ʻOtua Māfimafi, ho finangalo, mau talangofua puke ki ai, he ʻi ai homau ʻaho pehē ni. Hoko e ngaahi ʻaho pehē ni, langilangiʻia ʻa e ʻAfiona ʻi heʻemau ngaahi moʻui. Fakaʻuha ʻa hoʻo nonga pea mo hoʻo melino, ʻa hoʻo ʻofa ʻo tāpuakiʻi ʻaki e ʻulumotuʻa, siʻi fanga tuofāfine kae ʻumaʻā e fāmili, tangataʻeiki faifekau pule ʻo e vāhenga ʻo e Siasi Moʻui Foʻou ʻia Kalaisi, pea mo ho kakai, ke mau nonga mo fiemālie, pea ke langilangiʻia ai ʻa hoʻo ʻAfio. Kelesi homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea mo e ʻofa lahi taʻefakatataua ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, mo e feohi tuʻumaʻu ʻi ho Laumālie Māʻoniʻoni, ke fāʻofale ia ʻi he fāmili ni ʻo ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Tapu pea mo e fale tapu ʻo e ʻOtua. ʻOku fakatapui ke fai ai e fakafeangai ki hotau ʻOtua. Tapu he faifekau pule ʻo e Moʻui Foʻou ʻia Kalaisi, kae ʻumaʻā haʻa faifekau. Tapu ki he faifekau pule ʻo e Tōkaikolo, koeʻuhi ko e fakafaingamālie ʻa e ʻapi ko eni ke fakahekeheka ai ʻa e folau ʻa Sione Hainisi. Tapu ki he fahu. Pea tapu ki he matapā ʻe teau. Pea mo e kāinga fua pē ʻa he. Tapu kia Nikola. Pea mo e kāinga ʻi Vaikolisia. Fakatapu he ki he kāinga ʻo e Funga Vailahi, kae pehē ki he Piua Tafahi. ʻE toki muʻa he motuʻa tuʻa ni ke fakakakato e fatongia ʻo e pongipongi, fāmili fakaʻosi, pea mo Sione Hainisi. Fakamālō lahi atu Faifekau Scott Latu, fakakakato hotau fatongia ʻo e fāmili tuku, pea mo Sione Hainisi, fāmili tuku ʻa e fāmili. Pea mo e tamai, ko e tokoua, ko e tuongaʻane, ʻIsa, ka ko e pani ʻa Sihova. Sione Haini, toka pē muʻa hoʻo fakalakepā. Kae tuku muʻa ke fakahoko atu ʻa e ʻofa ʻa e fāmili ʻi he tapa kotoa ʻo e funga ʻo e māmani. Koeʻuhi ʻoku ʻikai ke nau lava mai ke tau kaungā kau fakataha hono fakahekeheka siʻo folau. Fakahoko mai ʻa e ʻofa mei he fanga faʻē kae ʻumaʻā e fanga tamai, pea mei he funga feleʻave kae ʻumaʻā e matahale. ʻOku ʻikai ke nau lava mai. Fakahoko mai ʻa e ʻofa ki he fanga faʻē kae ʻumaʻā e fanga tamai, fanga tokoua kae ʻumaʻā e fanga tuofāfine, pea mei he vai ko Likisia. ʻOku ʻikai ke nau lava mai. Fakahoko mai, Sione Haini, ʻa e ʻofa ʻa e fanga tamai kae ʻumaʻā e fanga faʻē, fanga tokoua kae ʻumaʻā e fanga tuofāfine, pea mei he kali ko Māvaetangi, ʻisa e kiʻi fuʻu maka naʻe fai mei ai ʻa e tupu. Fakahekeheka hoʻo folau. ʻIo, fakahinohino ko ena ko e kau ʻāngelo ke nau fai hono taki ʻa e folau ʻa e feituʻu na. Fakamolemole lahi atu ka ʻoku ʻi ai ha tōnounou, fua e fatongia. Fakamolemoleʻi au, ko siʻoku ngataʻanga ē. Fakamanatu atu fāmili, polokalama ena, heʻikai ke tau toe mavahe mei ai. ʻI fakatonutonu siʻi pē ki he polokalama, koeʻuhi ko e taimi ʻo e malangaʻi ʻo Sione Haini, ʻoku tohi he polokalama ko e 10. Fakamolemole lahi atu. 10:20, ʻoku ou fakaʻamu ke ʻosi ki ai ʻa e feʻiloaki. 10:20 ki he haafe, tāpuni ʻa e puha Sione Haini. Teuteu, 10:30, kamata ia e malangaʻi ʻo Sione Haini. Fakamolemole atu. Teu e mai fai lotu ʻa e siasi, hā ha taimi faingamālie, hoko e feʻiloaki he ʻapi ʻa taimi. 12, ko e mavahe ia ʻa Sione Haini pea mei ʻapi ko Fetuʻupongipongi, ʻi hono fale kelekele, leva e malanga ʻo tatau atu. ʻEiki ko e ʻEiki. Eseta vahe 6, vahe 6 ʻi he kahaʻu ai nofoʻanga he ʻOtua mo e kau ʻāngelo tokolahi. Kole ke hoko atu muʻa ʻetau feohi mo hotau ʻOtua ʻi he houa ko eni. Kole ke mou kātaki ʻo meʻa hake ke tau hiva hono 503 ʻo e himi, 503. ʻE, ʻoku talanoa ki ha fonua, he ʻapi manakoa ʻo e ʻOtua. Neongo e lelei ngaahi potu ʻunivēsi, fungani pē ʻa eni siʻi kolomuʻa. ʻE, ʻoku talanoa ki ha fonua, he ʻapi manakoa ʻo e ʻOtua. Neongo e lelei ngaahi potu ʻunivēsi, fungani pē ʻa eni siʻi kolomuʻa. Tolu e konga. Ko e kau ʻāngelo ʻoku ʻi ai, fai ʻaho mo e pō ʻenau hiva ni. Taau ʻa e ʻEiki ia ke ne maʻu ʻa e kolōlia, ʻa e ʻEiki ne pekia maʻa e kakai. Kole te u lau atu hono fā e konga, tau toki hiva ki hono nima e konga. Hono mataʻikoloa ʻa e hā ʻi ai, ʻoku ʻikai ʻaipulonga ʻetau Tamai. Feʻao ai ʻa e ʻEiki mo siʻono fāmili, ʻo lau ʻitāniti ʻe ke u ʻi ai. Ko ʻete hū ki ai ʻi he mamahi, ʻe maʻu ʻa hēvani ka feinga lahi. Pea ke tuʻu ʻo tau, puleʻanga te ke maʻu, ʻo nofo mo e Hau he langilangi. ʻEte hū ki ai ʻi he mamahi, ʻe maʻu ʻa hēvani ka feinga lahi. Pea ke tuʻu ʻo tau, puleʻanga te ke maʻu, ʻo nofo mo e Hau he langilangi. ʻĒmeni. Kole mou meʻa hifo ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko koe ʻa ʻemau Tamai, ka ko e Tamai fai manavaʻofa ʻa e ʻAfiona. Ke ʻafio ʻi ho taloni, ka mau fetangutuʻi he māmani ko eni, ko e tuʻunga vaʻe ia ʻo e ʻAfiona. ʻEiki, ʻoku taha pē ʻa e ʻAfiona, pea ka tuku koe, ʻoku ʻikai ha taha ʻi he māmani ko eni. Mau fakafetaʻi ʻi he ʻofa hulufau kuo fai ʻe hoʻo ʻAfio maʻa e faʻahinga ʻo e tangata, mau lavengamālie ai he houa ko eni. ʻA e ʻofa naʻa ke foaki ho ʻAlo tofu pē taha naʻe fakatupu, ke ne pekia ʻi he kolosi, ke fakamaʻa ai ʻa ʻemau hia, pea fai ai ʻa homau fakatauʻatāina. Mau fakamālō atu koeʻuhi ko e pongipongi fakakoloa ko eni. ʻEiki, neongo ʻemau fakataha mai, ʻoku lau ko e fakataha mamahi, ka ʻoku mau fiefia he ko e pule aoniu ʻa e ʻAfiona ʻoku hā ia ʻi homau lotolotonga, ʻi he ui māʻoniʻoni kuo ke fai ki ho sevāniti ʻi he houa ko eni. ʻEiki, ʻoku pule aoniu ʻa e ʻAfiona ʻi langi pea mo māmani. ʻEiki, ʻoku ke pule ki he moʻui, pea ʻoku ke pule ki he mate. Pea ʻoku tatau ai pē ʻa e ʻAfiona ʻi he ʻaneafi, ʻoku ke tatau ai pē ʻi he ko eni, pea tuʻuloa ai pē ʻo taʻengata hoʻo pule ʻi he kahaʻu, ʻEiki. Mau fakafetaʻi, mau kau fakataha ʻi he houa ko eni, ke hiki pē ʻa e langilangi ʻa hoʻo ʻAfio ʻi he fononga ʻoku mau fai. ʻEiki, mau fakafetaʻi, mau kau fakataha heni, pea mo e fāmili hono kotoa kae ʻumaʻā ho sevāniti. ʻEiki, ʻoku mau ʻilo, ʻe ʻi ai pē homau ʻaho peheni, kae mau maʻu ʻa e ʻAfiona, ʻEiki, te mau fiefia ke mau tali ko au ki he ui māʻoniʻoni ʻa hoʻo ʻAfio. Pea ʻEiki, ʻa e hanga hake ko e ʻuhinga ko e folofola ʻa e pongipongi ni pea mei he feohi ʻoku mau fai. Mau tekaki hake ki hoʻo ʻAfio. ʻAmanaki ke mau lea ʻi hoʻo folofola, ʻEiki, mau ʻilo ʻemau taʻetaau. Ka ʻoku mau hūfanga ʻi he taʻataʻa ʻo hoʻo ʻAfio. Ko ia, ʻEiki, ʻoku fai ai hano fakangofua kimautolu ke mau talaki ʻa ho ongoongolelei. ʻEiki, fakalea kimautolu, fakaava homau ngaahi loto, ʻEiki, pea tuku muʻa ke tatau ʻa e tūtuuʻi pea mo e tānaki, ke hoko atu ai ʻa ʻemau fononga ki he ʻaho te ke ui ai kimautolu. Laumālie, hāʻele mai, fakamalumalu tuʻumaʻu ʻiate kimautolu ʻi he fahu kae ʻumaʻā e ʻulumotuʻa pea mo e fāmili hono kotoa. Tuku, ʻEiki, ke mau maʻumaʻu tonu pea mei hoʻo ʻAfio ʻa hoʻo folofola, pea ke fai ʻaki ʻa ʻemau fononga ʻi he māmani ko eni. Mau lotu ki ho Laumālie, fakaivia kimautolu, taki tonu kimautolu hoʻo folofola. ʻA e ngaahi meʻa te mau talanoa ki ai, ke tuʻu ki muʻa ʻa e ʻAfiona, ka mau fakaʻau ai pē ki mui. Mau tekaki hake ʻa e ngaahi polokalama hono kotoa mo e toenga ʻo e ngaahi fokotuʻutuʻu ki hono fakahekeheka ʻa e sino kelekele ʻa ho sevāniti, mau tekaki ki hoʻo ʻAfio. Fai mei langi na hano tāpuaki, pea fai hono fakakakato, pea tuku ke mau fakaongoongo maʻu ai pē ki hoʻo ʻAfio. Ko ia e lotu pea mo e hū ʻoku mau fai, huafa ho ʻAlo, ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ke foaki mai ʻa e ʻaho ni ʻa e meʻakai, pea fakamolemole mai angahala, ʻo hangē ko ʻemau fakamolemole ʻa kinautolu ʻoku fai angahala kiate kimautolu, pea ʻoua naʻa kimautolu ke ʻai, kae fakamoʻui ʻa kimautolu mei he kovi. He ʻoku ʻoʻou ʻa e pule mo e mālohi mo e kolōlia ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Ko e folofola kuo u tui kuo ʻomi ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua, fai mei ai haʻatau poupou ʻi he feituʻulaʻā ko eni. Toʻo ia mei he tohi ko ia ʻa Loma, 8 ʻo e vahe, te u kamata lau ia mei hono 19 ki hono 21. Taki lau mei hono 18. Loma vahe 8, veesi 18 ki he 21. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Seuke, ʻoku te pehē, ko e ngaahi mamahi ʻo e taimi ni ʻoku ʻikai kākunga ke taau mo e lāngilangi ʻoku ene ke fakaeʻa mai ʻo ʻai kiate kitautolu. ʻIo, ko e ʻamanaki tuʻu ʻi natula ʻoku ne nofo ʻaki tali ki he fakaeʻa ʻo e ngaahi foha ʻo e ʻOtua. He naʻe fakamoʻulaloa ʻa natula ki he muna, ka talaʻehai ko hono loto, ka koeʻuhi pē ko ia naʻa ne fai ʻa e fakamoʻulaloa. Ka naʻe tuku ke ne ʻamanaki pē, ʻo pehē naʻa mo ia ʻa natula ʻe faifai pea fakaʻataʻatā mei heʻene pōpula ki he ʻauha, kae fakahoko ia ki he tauʻatāina fakalangi ʻa e fānau ʻa e ʻOtua. Tauange Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua, fai tāpuekina ʻa e folofola, tuku ke fai mei ai ʻetau feohi ʻi he houa ko eni. ʻOku ou kole ke tau toe hiva muʻa ʻi hono 427 ʻo e himi, mou kātaki ʻo meʻa pē ʻi lalo. 427. Ngāue tangata ngāue, he ʻoku haʻu ʻa e pō, ʻoua ʻe fakahau ē, ʻoua ʻe mālōlō. Oʻi pē tamaoʻi, hanga ʻo ngāue leva. ʻA pē kei pongipongi, ʻoua ʻe mou mohea. Ngāue, he ʻoku haʻu ʻa e pō, ʻi he ngāue, ʻoua ʻe mālōlō, oʻi pē tamaoʻi. Ngāue leva, ʻa pē kei pongipongi, ʻoua ʻe mou mohe. Veesi fakaʻosi, sio tangata sio ki he ʻamui atu, ʻa e meʻa te ke ʻilo ʻo ka tā ʻa e tapu. Sio he fuʻu totongi, sio he mālōlō. Oʻi, tangata oʻi, ʻoku haʻu ʻa e pō. Tangata sio ki he ʻamui atu, ʻa e meʻa te ke ʻilo ʻo ka tā. ʻOku ou kole ke u toe lau atu muʻa e potu folofola naʻe lau ʻe he sea ke fakamanatu kiate kitautolu ʻa hotau ʻalunga. ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai Loma, 8 ʻo e vahe, pea ʻoku ou mahuʻingaʻia ʻaupito he ngaahi foʻi veesi ko eni, 18 ki he 21. ʻA ia ʻoku pehē, Seuke, ʻoku te pehē ko e ngaahi mamahi ʻo e taimi ni, ʻoku ʻikai kākākunga ke tatau mo e lāngilangi ʻoku ene ke fakaeʻa mai ʻo ʻai kiate kitautolu. ʻIo, ko e ʻamanaki tuʻu ʻa natula, ʻuhinga ki he māmani ko eni, ʻoku nofo ʻaki tali ki he fakaeʻa ʻo e ngaahi foha ʻo e ʻOtua. He naʻe fakamoʻulaloa ʻa natula ki he muna, makatuʻunga he hinga ʻa e tangata. Fakamoʻulaloa ʻa e natula ʻa e māmani ko eni ki he muna. Ka tala ʻe hai ko hono loto, naʻe ʻikai ke loto ki ai ʻa e meʻa fakatupu ia ʻa e ʻOtua. Ka koeʻuhi pē ko ia naʻa ne fai e fakamoʻulaloa ʻa e ʻOtua, ko e ʻuhinga, ko e hinga hotau faʻahinga. Ka naʻe tuku ke ne ʻamanaki pē ʻo pehē, naʻa mo ia ʻa natula ʻe faifai pea fakaʻataʻatā mei heʻene pōpula ki he ʻauha, kae fakahoko ki he tauʻatāina fakalangi ʻa e fānau ʻa e ʻOtua. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Taʻehāmai ʻi hotau lotolotonga. ʻA hono Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku tāpanekale pe nofo ʻapi ia ʻi hotau ngaahi loto. Fakatapu foki he fānau mo e makapuna houʻeiki. Pehē kia Napuku, matapā ʻe teau, Likuola, pea mo haʻa matāpule. Fakatapu foki he haʻa tauhi fonua. Fakatapu ki he fahu, ʻulumotuʻa, fakatapu ki he tikonesi, pea mo e fāmili. Fakatapu foki he tangataʻeiki faifekau sea ʻo e taiosisi ʻo e Siasi Tōkaikolo ʻia Kalaisi ʻo e Vahefonua ʻAositelēlia. Pehē ki he faifekau taki ʻo e Feohiʻanga Moʻui Foʻou ʻia Kalaisi ʻo e Vahefonua, pea mo haʻa taulaʻeiki. Pea ʻoku ou fakatapu ki he fale kelekele ʻo ʻene sevāniti ʻoku makatuʻunga ai ʻetau ʻi heni. Pea ʻoku ou kole ke aofaki muʻa e tala fakatapu. Ka ʻoku ou kole fakamolemole, kapau ʻoku ʻikai ke mākupusi ʻe he tala fakatapu ni ʻa e totonu ke aʻu ʻa e tala fakatapu kakato ʻo e fonua mo e lotu, makatuʻunga he masiva ʻilo, pea ʻoku ou hūfanga atu ai ʻi he lotu. Kae talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa, kae fakamonū ʻa e tāpuaki mo e monūʻia kuo lave ai ʻa e motuʻa ni. Pea mei he ʻEiki ʻi hono Laumālie Māʻoniʻoni, fakafou ʻi he Feohiʻanga Moʻui Foʻou ʻia Kalaisi, ke u fakaongo ʻene folofola ʻi hotau lotolotonga. Ka kiʻi potu folofola, pe ko ha kiʻi veesi ʻoku ou mahuʻingaʻia ai ʻi he failotu ʻo e pongipongi ni, ʻi he veesi 18 pē, ʻa ia ʻoku pehē mai, Seuke, ʻoku te pehē ko e ngaahi mamahi ʻo e taimi ni ʻoku ʻikai ke tatau mo e langi, ke kākākunga, pe tatau mo e langilangi ʻoku ʻene mai ke fakaeʻa mai kiate kitautolu. Ka kiʻi fakakaukau ʻoku ou fokotuʻu atu ke tau fakalaulauloto ki ai. Ko e kolōlia ʻoku teuaki mai ʻi he ʻamanaki. Ko e kolōlia ʻoku teuaki mai, ka ʻoku maʻu ia ʻi heʻetau ʻamanaki. ʻI he vahe ko eni, vahe 8 ko ē ʻo e ʻipiseli ʻa Paula ki he kakai Loma, ko e vahe ni ia ʻoku tāpuaki ʻaupito. He ʻoku fakamatala pē pea mei he veesi ʻuluaki ʻa e fakatonuhia ʻo e tangata, hotau faʻahinga. Ka ʻi he konga ko eni veesi 19 ki he 21, ʻoku talanoa ai ʻa e ʻaposetolo ia, kuo hoko ʻene meʻa fakatupu mei he kamataʻanga, ʻa natula, ko e muna ia. Siva e ʻamanaki ia ʻa e ʻOtua. Kuo hoko ia ko e muna ʻi he hinga hotau faʻahinga. He naʻe tā fakaʻingoʻingo kitautolu hono ʻīmisi ke tatau hotau ʻulungaanga mo ʻetau tōʻonga pea mo ia. Pea siva ʻene ʻamanaki. Pea mei ai muna natula. Tala mai leva he kiʻi vahe 8 mei he kamataʻanga, mei he veesi ʻuluaki, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha fakahalaia ia ʻo e kakai ʻoku tuʻu ʻia Kalaisi Sīsū. Makatuʻunga he hā? Naʻe muna ʻa natula ʻi he hinga hotau faʻahinga, ʻa e ʻuluaki mātuʻa. Kae fakafetaʻi, fakafetaʻi. Kaungā pilikimi, ko e hoko mai ʻa Kalaisi, pea ʻikai leva ke toe ai ha fakahalaia ʻiate kitautolu. Ko e failotu foki ko eni, ʻoku tau ko e failotu fakamāvae ʻa e siasi. Ka kiate au, ʻikai ko e failotu eni ʻa e feohiʻanga moʻui foʻou ʻia Kalaisi. Ko e failotu eni ʻa e kau mēmipa ʻa e siasi taʻehā ʻo e ʻEiki. He ko hotau taha eni ʻoku ʻeʻepa. Ko ʻeku pehē, ko e failotu eni ʻa e kau mēmipa ʻa e siasi taʻehā ʻo e ʻEiki. Tatau ai pē pe ko fē denomination ʻoku ke kau ai. Ka ʻoku ʻEiki mo Pule ʻa Kalaisi ʻia koe ʻi hoʻo moʻui, ko ʻetau failotu eni. He ko hotau taha eni. Ko e mēmipa eni e siasi taʻehā ʻo e ʻEiki. ʻOku ʻi hotau lotolotonga. Pea ko e ʻuhinga ia ʻetau haʻu. He ʻoku ʻikai ke kei hoko ʻa natula ko e muna. Ka kuo hoko ko e moʻoniʻi meʻa. Makatuʻunga he finangalo lelei ʻa e ʻOtua, heʻene ʻofa tuli mai ki hotau faʻahinga, ʻo ne foaki hono ʻAlo ʻa Kalaisi ke feilaulauʻi he kolosi, ko hotau fakatauʻatāina. Tala mai leva he vahe he konga kimuʻa, ʻikai ke toe ai ha fakapōpula kiate kitautolu. He kuo tau maʻu hotau fakatauʻatāina. Pea ʻi heʻetau maʻu hotau fakatauʻatāina, makatuʻunga heʻetau fai tuʻutuʻuni fakapotopoto kiate kitautolu, ke tau fakaafeʻi ʻa Kalaisi ke ʻEiki mo Pule ʻi heʻetau moʻui. Pea tala mai leva, neongo ʻetau fononga ʻi taimi, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha faingataʻa ia ʻe kākākunga he moʻui ʻetau ʻamanaki lelei ki he kolōlia pea mo e lāngilangi ʻoku nofoʻaki tali mai kiate kitautolu. Naʻe ʻilo ia ʻe he sevāniti ni. Fakafetaʻi. Naʻá ku fuofua fetaulaki pea mo Sione Haini ʻetau talanoa ʻi he 70 tupu, mahalo pē ki he 72, 73. Lolotonga ko ia ʻoku sētuata fakakonifelenisi ʻene tangataʻeiki ʻi Fātumu. Kimuʻa ia he taimi, pea toki fai ʻa e ngaahi malanga ʻa e tangataʻeiki faifekau kuo mamaʻo, Senituli Koloi, ʻi he Pulelulu kotoa pē, ko ia naʻe faifekau fakavāhenga ʻi he vāhenga Tatakamotonga. Pea naʻá ne tokangaʻi ange ai pē mo Fātumu. Pea ko ʻeku fuofua fetaulaki ia pea mo Haini. Naʻá ma kalasi fakataha ai ʻi he Lautohi Puleʻanga, naʻe finemotuʻa lahi au, naʻe mali pea mo e motuʻa naʻe fai lautohi ki he Lautohi Puleʻanga ʻa Fātumu. Pea mei ai, ko ʻeku fuofua maheni ia mo e tangata tamaioʻeiki ko eni. Pea ko e taimi ko ē naʻá ma maheni ai, pea ma kiʻi fepulingaki, pea ma toki hoko atu ʻema fetaulaki ʻi he Kolisi Lavengamālie. Ka naʻe hangē pē ʻa hoku tokoua moʻoni, ʻa ʻema feohi, pea ʻoku ʻikai ke puli ia he toʻu ako kotoa. Pea ʻoku ʻikai ke puli ia he fāmili, ʻa ʻeku feohi pea mo e tamaioʻeiki ko eni. Naʻe ʻi ai pē mo hoku ngaahi kaungāmeʻa. Pea hoko ʻene tangataʻeiki ko e faifekau. Ka naʻe ʻikai ke makatuʻunga ai ʻa e ʻiloʻi ʻe Sione Haini ʻetau talanoa tapu mo ia, ʻa e tāpuaki mo e monūʻia ʻo e faingataʻa ʻo e fononga ʻi taimi, he ʻikai ke kākākunga ia ki he ngaahi lelei mo e lāngilangi mo e kolōlia kuo tuʻunuku mai ke veloaki mai kiate ia. Naʻe ʻikai ke ne ʻilo ia makatuʻunga he faifekau ʻene tangataʻeiki tapu pea mo e fāmili. Pea naʻe ʻikai ke ne ʻilo ia makatuʻunga he Kolisi Lavengamālie. Neongo naʻa nau tokoni, naʻa nau tokoni ke fefakaʻaiʻaiʻaki, ke tanumaki, mo lango vaka ki heʻene moʻui. Pea naʻe ʻikai ke makatuʻunga ʻene hoko ko e faifekau. Ka naʻe makatuʻunga ia ʻi heʻene ʻiloʻilo pau ʻoku ʻikai ke toe ai ha fakahalaia ʻo e kakai ʻoku tāpanekale tuʻumaʻu ʻa e Laumālie ʻo Sīsū Kalaisi ʻi heʻenau moʻui. Naʻa tau toki fakamanatu ʻi he Sāpate kuo hili ʻa e hifo e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakafetaʻi. Ko e tāpuaki mo e monūʻia ia ki hotau faʻahinga. ʻA e finangalo lelei ʻa loto tatau. Ke ui ange hono ʻAlo ke foki. Pea ʻi heʻene foki, talamai ʻoku ne tuʻu ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. ʻI hono toʻomataʻu. Pea ko e ngāue ʻoku ne fai, talamai ʻe Molitoni ia, ʻoku ne tuhu ki siʻono ngaahi mata monūka, ʻo kole ki he Tamai, ʻoua, ʻoua, siʻi kaungā pilikimi he Siasi Taʻupuhā ʻo e ʻAfiona, ko ē kuo nau maʻu honau fakamoʻui he feilaulau naʻa ku fai. Pea kuo kofu ʻaki kinautolu hoku taʻataʻa. Talamai ko e taulaʻeiki lahi ia ʻo e maama kotoa. Toʻu tangata ʻo e kuohili, toʻu tangata ʻo e ʻaho ni, ʻosi pea laulau toʻu tangata. Talamai ʻe Molitoni, ko e taulaʻeiki lahi ʻo maama kotoa, ʻoku ne tuʻu he ʻao ʻo e ʻOtua, ʻo tuhu ki hono ngaahi mata monūka, hono ngaahi mata kafo. He ko e makatuʻungaʻanga ia ʻo e ʻai hono liliu ʻo e ʻunivēsi mo ʻene meʻa fakatupu mei he muna ke hoko ko e moʻoniʻi meʻa. Makatuʻunga pē ʻia Kalaisi. Kau fakamanatu atu, ko e kolōlia mo e lāngilangi ʻoku nofoʻaki tali mai ʻi he ʻamanaki. Fetaulaki ʻa Kalaisi pea mo ʻene sevāniti ʻo ʻeiki mo pule heʻene moʻui. ʻIkai ke toe ʻamanaki ʻa Haini ia ki hono fakamoʻui. He kuo ne ʻosi maʻu, ko ʻete ʻamanaki, ko e meʻa ia ʻoku teʻeki ai ke te maʻu ia ʻe kita. ʻOku te nofo kita fakanaʻunaʻu ki ai. Ko kitautolu, ko e kau mēmipa Siasi Taʻehā ʻo e ʻEiki, ʻoku ʻikai ke tau toe ʻamanaki tautolu ki hotau fakamoʻui. ʻIkai. Kuo tau ʻosi maʻu ʻe tautolu hotau fakamoʻui makatuʻunga heʻetau tali ʻa Kalaisi ke ʻEiki mo pule heʻetau moʻui. Pea tau ʻeke, Paula, ko e lāngilangi hā ʻoku ke toe tala mai, ʻoku ʻikai ke kākunga ʻemau fononga mo e faingataʻa ʻo taimi ʻemau nofoʻaki tali ki ai? Ko fē lāngilangi ko ia? Tamaioʻeiki ko eni, ko ʻene tefitoʻi ngāue he fakaʻosiʻosi ʻene moʻui, ko e ngāue fakaʻevangeliō. Ko e kau helo e ngāue fakaʻevangeliō. ʻOku ʻi ai e lāngilangi makehe mo e ngaahi kalauni ʻoku ʻamanaki ke tuʻunuku fakalāngilangiʻi kinautolu. He ko e lāngilangi makehe ko ia ʻoku ʻoange pē ia fakatatau ki hotau toʻu tangata ni, ʻoku hangē pē ia ko e kau VC recipient. Ko e kakai, ko e kau helo he malaʻe ʻo e tau. Pea naʻa nau lava meʻa makehe atu ia ha toe taha. Ko e lāngilangi ia ʻoku ʻamanaki tali ki ai ʻene sevāniti. He ʻoku ʻi ai e ngaahi laumālie kuo nau talaʻapi ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Makatuʻunga he tala lelei fakakosipeli naʻe fai ʻe he sevāniti ni. Pea ko e lāngilangi ia ʻoku nofoʻaki tali ki ai ʻa hotau kaungā pilikimi he Siasi Taʻehā ʻo e ʻEiki. Kau ai kāinga Tokaikolo, Feohiʻanga Moʻui Foʻou ʻia Kalaisi, kau Uēsiliana, kuo nau fai tuʻutuʻuni ke ʻeiki mo pule ʻa Kalaisi ʻi heʻenau moʻui. Pea maʻu hotau fakamoʻui. ʻIkai ke tau toe ʻamanaki tautolu ki ai. He kuo tau ʻosi kuku ʻe tautolu ʻa e moʻoniʻi meʻa ko Kalaisi ki loto ʻi heʻetau moʻui. ʻIkai ko ha meʻa ia ke tau toe ʻamanaki ai. Ka ʻoku tau ʻamanaki kitautolu ki he lāngilangi makehe kuo teuteu ʻe he Tamai. Pea ʻoku tau sio fakamamaʻu mo e fakanaʻunaʻu ki he ʻamanaki haʻu ʻa e ʻeiki taʻane ke maʻu e taʻahine taʻane ki he kātoanga. Ko tautolu ia. ʻAho ni, tatau mai e tamaioʻeiki ni. Haini, mau ʻofa atu kiate koe. He kapau te ke toe lea mai, ko e meʻa eni te ke tala mai ki he fāmili, ki he siasi, ki he maheni. Ko e langilangi ʻoku tuʻunuku mai kiate kinautolu kuo nau talaange ki ha taha ʻa e koloa mo e tāpuaki kuo tau taʻimālie ai ʻi heʻetau maʻu ʻa Kalaisi ke ʻEiki mo Pule heʻetau moʻui. Kaungā pilikimi, ko hotau ui ia. He ʻikai ke tau maʻu ʻa Kalaisi pea tau tangutu ai pē, lotu every week, week routine pē ko ʻetau meʻa pē ʻoku fai, tau ʻalu pē ki falelotu. Fiemaʻu ia ke tau tala ʻa e monūʻia kuo ta taʻimālie ai ki ha taha kehe. He ʻoku fakatala mai he veesi he konga ko ē ki mui, ko kinautolu ne ʻosi tokameaʻi, ʻoku ʻafioʻi ʻe he ʻOtua, kinautolu pē ʻoku tokatuʻutuʻuni. Pea ko e kakai ko ē ʻoku tokameaʻi ʻe he ʻOtua, ko e kakai pē ʻoku ʻEiki mo Pule ʻa Kalaisi heʻenau moʻui. Pea ko nautolu ia ʻoku tokatuʻutuʻuni ke nau hoko ko e ngaahi foha ʻo e ʻOtua. ʻOku ou fokotuʻu atu, kapau ʻi ha niʻihi heni ʻoku teʻeki ai ke ke maʻu ʻa Kalaisi ke ʻEiki mo Pule hoʻo moʻui, ʻoku ou fokotuʻu atu, toe kiʻi fakakaukau ki hoʻo fononga ʻoku fai. He ʻoku mahuʻinga ke ke fakaafeʻi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke hoko ia ko ho ʻEiki mo e Fakamoʻui. Pea ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ia ke ke haʻu koe ia ki he feohiʻanga moʻui foʻou ʻia Kalaisi. ʻIkai, foki ki he faiʻanga lotu ʻoku ke ʻi ai. Lau hoʻo folofola he ʻaho kotoa pē. Pea ke fai haʻo lotu. Pea ʻe tokoniʻi koe he Laumālie ʻo e ʻOtua. ʻA ia naʻa tau toki fakamanatu. Meʻa mālie. Ko e langi mamaʻo ʻoku fai ʻe he ʻOtua ki hotau faʻahinga. He kapau naʻe kei heni hono ʻAlo, ʻe nofo pē ia ʻi Palesitaine. Te tau nofo tautolu ʻi ʻAositelēlia ni, ʻikai ke ʻi ai haʻatau felāveʻi ʻatautolu. Kae fakafetaʻi, ko e fakakakato e misiteli taumamaʻo mo taʻemahakulea hotau Fakamoʻui. Ko e haʻu ʻa e ʻOtua ʻi hono Laumālie, tala mai ko hono lahi, ʻikai ke hao ia he ʻunivēsi. Ka ko e misiteli taumamaʻo ko ia ʻoku ʻikai ke hao he ʻunivēsi, ka ʻoku toki hao pē ia he loto e tangata. Fakaʻulia, ko e ʻOtua ʻene pehē, ko e fakamāʻopoʻopo tuku ia ʻa e Siasi Taʻehā ʻo e ʻEiki pea mo hono mēmipa. Ko e kolōlia ʻoku nofoʻaki tali mai, fakafeʻiloaki ki ai ʻene tamaioʻeiki. Makatuʻunga pē ʻi he moʻui ʻeta ʻamanaki ʻia Kalaisi. Kapau ʻikai ke ke maʻu ʻe koe ʻa Kalaisi, ʻikai ke moʻui hoʻo ʻamanaki ʻa koe, ko hoʻo ʻamanaki ki he hā? Ko e ʻamanaki tali ki he langilangi ʻoku ʻikai ke kākākunga e mamahi ʻo taimi, ki he langilangi ʻe fakakalauni ʻaki ʻa hono ʻofaʻanga, hangē ko ia naʻa tau fanongo ki ai he failotu kuo ʻosi. Pea ko e pōpoaki ia, ko ʻetau fakamāvae ia mo hotau kupu ko eni. ʻA e Siasi Taʻehā ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakatauange ki he ʻOtua ke ne hanga ʻo faitāpuekina kitautolu. Ke ʻi ai ha pole, ka ʻoku teʻeki ai ke ke fakaafeʻi ʻa Kalaisi ke ʻEiki mo Pule hoʻo moʻui, ʻi ha taha ʻi fale ni, ʻoku ou fokotuʻu atu, fakaafeʻi ʻa Kalaisi. Ka ke kau he monūʻia, pea moʻui hoʻo ʻamanaki. Hoko ho ʻaho pehē ni. Pe Pe ʻe kakaiʻia, pe ʻe ʻikai ke ʻi ai ha taha. Ka ʻoku neka langi. Hangē ko hotau tala naʻa tau fanongo ki ai. He tali folau ʻi hono ʻofaʻanga. Hoko atu ʻetau fononga, ko e kakai kitautolu. ʻOku tau nofoʻaki tali ʻi he ʻamanaki lelei, ki he kolōlia mo e langilangi kuo teuaki ʻe he ʻOtua maʻau moʻoku, lolotonga ʻetau maʻu faingamālie ʻi taimi. ʻĒmeni. Kole pē ke mou meʻa pē ʻi lalo ke tau hiva pē ʻa e ngaahi veesi ʻi he himi ko eni. 504 ʻo e himi. 504, tala mai ʻe he kalanga mai e tamaioʻeiki ni kiate kitautolu. ʻOku ou ʻilo hoku huhuʻi, ne fua ʻeku hia he funga ʻakau, kāinga. Ko e lea tuku mai ia ʻene sevāniti, ki he fāmili, ki he maheni pea mo e siasi. Mo e Tonga kotoa. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻi he toʻu tangata ko ē, te ne taʻe hanga ʻo meaʻi ʻa e tamaioʻeiki ʻoku ʻeʻepa ʻi hotau lotolotonga. ʻO ui ke u ʻalu atu ʻo maʻu ʻa e moʻui, fakafetaʻi, naʻa ku ʻalu ʻo maʻu. Fēfē koe, ʻa koe ʻalā. ʻOku ne tuʻu he ʻao ʻo e ʻOtua, ko siʻi taulaʻeiki ʻo e maama kotoa. Taulaʻeiki ʻa e toʻu tangata kotoa. Haʻu e toʻu tangata. Tau pehē ko Sione Uēsilē, pea mo e toʻu tangata naʻe ʻi ai. Mātini Lūtelo, taulaʻeiki pē eni. Taha pē, feʻunga taulaʻeiki ko ia. Mo e hūfekina naʻa ne fai. Tala mai ʻoku fai ʻaki e ngaahi toe ʻoku ʻikai ke lava ke fakamatala. Feʻunga ia mo māmani kotoa. ʻOku ne tuʻu he ʻao ʻo e ʻOtua, siʻi taulaʻeiki ʻo e maama kotoa. ʻO tuhu ki siʻono ngaahi mata monukā, ʻo kole he Tamai, ʻoua koā, he hūfia koe, ʻa koe ʻalā. Ko u kole te u lau atu e veesi 3 mo e 4, ʻoku ou mahuʻingaʻia ʻaupito he ʻānaua ʻa e punake ko eni. Pea ka hili ia, te tau toki hiva pē Pulotu ʻi he veesi fakaʻosi. Veesi hono nima. ʻOi ko hai te ne lau ʻeku nonga? He mate, he houhau, ne tuʻu faleloa. Ko hai ʻe lau e nonga ʻa e ʻepa, ʻa e ʻofaʻanga ʻo e ʻOtua? He fuʻu tautea naʻe tuʻunuku kiate ia. Mole kotoa, makatuʻunga ʻia Kalaisi. He maʻa hoku langi ʻo fuʻu tafitonga, ʻo hā ai ʻa e ʻEiki he ʻaho ki he ʻaho ki he ʻaho. Fēfē taua? Talu ʻa ʻeku ongoʻi monū ni, he taʻemataʻofi ʻa e talanoaʻia. ʻIkai ke toe lava mapukepuke ʻa e fakamoʻoni, fakamoʻoni ki he kaungāʻapi ʻa e fuʻu tāpuaki monūʻia ai, makatuʻunga ʻia Kalaisi. He fuʻu fakatauʻatāina ʻoku fai ʻe Kalaisi ki he moʻui ʻa e tangata. ʻIkai ke mapukepuke. Taʻemataʻofi e talanoaʻia. ʻOku fai pē ʻa e lea hoku fakamoʻui, mou omi ki heni ʻa e kau mafasia. He ui ʻa koe, ʻa koe ʻAlā. Veesi fakaʻosi, seuke ʻa e neka ʻa hotau loto, Siasi Tapu ʻo e ʻEiki. He hanga ki muʻa ki tuʻa taimi na, kuo mate ʻa mate ʻo ʻikai kei ongo. Ka ʻoku hā mai ʻa langi, ko hota tofiʻa ia. Fēfē taua, fēfē koe, fēfē au, ʻa koe ʻAlā. Loto he hanga ki muʻa ki tuʻa taimi na, kuo mate ʻa mate ʻo ʻikai kei ongo, ka e hā mai ʻa e langi, ko hoku tofiʻa. ʻOtua Māfimafi, mau fakafetaʻi lahi atu ki he ʻAfiona koeʻuhi ko Kalaisi. Hoʻo finangalo lelei ke mau ʻiloʻi ia ki heʻemau moʻui. ʻEiki, ʻaho ni, ʻoku ʻi homau taha naʻa mau fulufulu tatau he ʻiloʻi ʻo e ʻAfiona. ʻEiki, ʻoku ongo pē kiate kimautolu ʻa e māvae kuo hoko ʻi homau sino, he naʻe fai feohi. Pea ko e langilangiʻangaʻia ia, he naʻe ʻafio mo tāpanekale Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona ʻi hono fale kelekele. ʻEiki, mau fakafetaʻi. ʻAho foʻou eni, pea kehe hono talanoa. Kae fakafetaʻi, fakafetaʻi ki he ʻAfiona. Ko e kolōlia mo e langilangi kuo ke tokonaki, pea ʻoku ʻikai ke kākākunga ia ki he faingataʻa ʻoku mau fetaulaki mo ia. Pea tuʻu konga ua ʻa hoʻo fokotuʻutuʻu ke tuku e langilangi pea mo e kolōlia he kauvai ko ē. Ka mau nofo he kauvai ko ē ʻo moaloʻoa atu ki ai. Kae fakafetaʻi. Ko e hala fakakavakava ki he ongo kauvai, kuo pau ke mau fou ʻia Kalaisi. Mau fakafetaʻi ai ki he ʻAfiona. ʻEiki, folofola e ʻaho ni, pea mo e fakamāvae ʻoku ʻamanaki fai, pea mo e fale kelekele ʻo ha sevāniti. Tuku ke fakatoukatea ʻa e tūtuuʻi pea mo e tānaki. ʻEiki, ka mau tala ʻapi ha tofiʻa ʻoku taʻemele mo tuʻuloa mo taʻengata ki he ʻapi naʻa ke talaʻofa mo mautolu ke teuteu ia maʻa e kakai kuo ʻEiki mo Pule ʻa Kalaisi ʻi heʻenau moʻui. Fai tāpuekina ki he ʻapitanga ni pea mo e hokohoko atu. Tuku ke tāpuhā ai pē ho huafa ʻo taʻengata pea taʻengata. Ko ia ʻemau lotu pea mo e fakafetaʻi. Fai he loto houngaʻia moʻoni ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, feohi hono Laumālie Māʻoniʻoni, nofoʻia ia kimautolu, pea fai maʻu ai pē ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. ʻOku ne ʻi heni pea mo kitautolu. Tapu pea mo e fale kuo fakatapui ke fai ai ʻa e fakafeangai ki hotau ʻOtua ʻoku ne ʻafio ʻi loto langi. Tapu hē ki he Faifekau Pule ʻo e Moʻui Foʻou ʻia Kalaisi, kae ʻumaʻā hono kau faifekau. Tapu hē ki he fahu. Fakatapu ki he sino ʻo Sione Haini, ʻoku ne fakatahatahaʻi kitautolu he ʻaho ʻoku tau ʻi ai. Fakamālō lahi atu Faifekau, ʻa e fai hotau fāmili tuku pea mo ho sipi, ʻio ka ko e pani ʻa Sihova. Fakataha ʻa e siasi, hotau fāmili, ko eni hotau fāmili tuku. Fakamolemole atu, kapau ʻoku ʻi ai haʻamau tōnounou ʻa e fāmili, fakamolemole ange kimautolu. Tuku muʻa homau tōnounou ke tanu ia ʻalu ʻa Haini he pō ni. Tuku muʻa homau vaivai ke folau ia pea mo Sione Haini ke fakahēhē ʻa e ʻamanaki ai. Ka ʻoku ʻi ai haʻaku tōnounou, fakamolemole ia. Ko e toe meʻa fefine. Fakamolemole ange. Ko ʻetau taimi fakamanatu atu. Fakatonutonu atu pē ʻa e polokalama naʻe tufa atu. Tonu e meʻa kotoa, 10. ʻOsi 20 pē mei he 10, ʻoku ou fakaʻamu ko ʻene lava ia e feʻiloaki pea ki tāpuni ʻa e puha ʻo Sione Haini, teuteu ki hono malanga. 10:30, kamata hono malanga. ʻE Faifekau kae ʻumaʻā haʻa taulaʻeiki ʻo e Moʻui Foʻou ʻia Kalaisi. Fakamolemole ange. Kae tōmui hoʻo feʻiloaki, fakamolemole, ʻoku tau tulituli ki he taimi, pea mo e taimi ʻa e faifekau, pea mo e taimi ʻa e fale mate. Pea mo e malanga ʻoku tatau atu. Kamata e feʻiloaki. Lava e feʻiloaki. Kau faifekau. pē fāmili, toe ʻetau miniti 10. Ka toʻotoʻo mai, fai ʻa e feʻiloaki, ʻosi 20, ka mei 10, tāpuaki ai ʻetau fakateu ki hono malanga. Ko e fakamolemole atu, naʻa ke tōmui mai, ka tutu pē ki he taimi. ʻIlonga ko e maheni, ki he feʻiloaki pea mo Sione Haini, taimi, ko e ʻosi 20 mei he 10, ko e ngata ia e feʻiloaki. Mālō. Kapau ʻoku ʻikai ke ke siʻi lava mai, ko e ʻilo atu mo e. Fakamolemole lahi atu pē mo e fai. Ko ia ko e tuʻutuʻuni, pea mo e taimi kuo ʻomai. Fakamolemole ange au. ʻOku folofola mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū, ko au pē ko e toetuʻu, pea mo e moʻui. Ko ia ʻoku tui pīkitai kiate au, Neongo kuo pekia ka te ne moʻui pē. Pea ʻilonga ʻa ia ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne mate ʻo taʻengata. He ʻoku ou ʻilo ʻoku moʻui ʻa hoku koeli, pea te ne tuʻu mai ki he funga efu kimui. Pea hili hoku kili hono ʻaunga pehē, ka ko ia ai pē ha kakano te u mamata kia ʻEloha, ʻa ia te u mamata ki ai ʻoku ne kau mo au, pea ko hoʻoku ni mata ʻe sio ki ai. Naʻe ʻikai te u haʻu mo kitautolu ha meʻa ki māmani, koeʻuhi foki ʻe ʻikai te tau lava ke ʻalu mo kitautolu ha momoʻi meʻa. Ko Sihova ne ne foaki, pea ko Sihova kuo ne toʻo atu, kae mālōʻia ai pē ʻa e huafa ʻo Sihova. ʻĒmeni. Ko e folofola himi te tau hiva ko e fakafetaʻi ki hotau ʻOtua, koeʻuhi ko e sevāniti ʻa e ʻEiki, ko e 468 ʻo e himi. 468. Ko Sīsū kuo pau moʻona ke tuʻi fakaleveleva, ʻe punou pē ki ai kotoa ʻe he faʻahinga mo e lea. ʻE fai ʻa e hū hono huafa, ngeʻi hono fakamālōʻia, ngangatu hangē ha kakala ʻo fakatupu fiefia. ʻE tupu pē ʻa e monūʻia ha potu te ne aʻu ki ai, hangē ha ngoue ʻuheina ʻo lahi hono tāpuaki. Ko e ngaahi meʻa naʻe mole muʻa he hinga hotau ʻuluaki, ʻe toe ʻomi ʻe he ʻOtua ʻo tufa ʻe he fānau tamani. Tui māʻoniʻoni. Tui toputapu. Tali ʻemau pongipongi ʻoku ʻatu ē. ʻEiki māʻoniʻoni, ʻoku mau hū atu. Ko e toko tolu, ko e taha pē. ʻOtua Māfimafi. ʻOtua Māʻoniʻoni. ʻOtua Langilangiʻia ko e ʻAfiona. Ko koe ia ko e Tuʻi ʻo taimi, ko e Tuʻi ʻo ʻitāniti. Ko koe ʻoku punou ki he ʻAfiona ʻa e meʻa moʻui kotoa pē. ʻOku mau kau ke mau tāpafua ki he ʻAfiona. Ko koe Sihova Sāpaoti, ko e ʻEla ʻEloha, ko e ʻAfiona. Ko koe ko e kamataʻanga, pea ko koe ko e ngataʻanga. Ko e ʻĀlifa, pea ko e ʻOmeka ʻa e ʻAfiona. ʻOku ʻikai mo ha toe ʻOtua ke fakatataua pe kakunga ki he ʻAfiona. ʻA hoʻo ʻAfio ʻoku fai maʻu ai pē, maʻu ai pē natula ʻa e fakahā e langilangi ʻa e ʻAfiona. ʻA e ʻAfiona ʻoku fumata ʻa e haʻa taʻelangi ko ʻenau mamalu. Pea fai hiva fetaliaki ʻa e selafimi mo e hosite ʻo langi ke fakamoʻoni ʻa e tapuhā ʻoʻou ʻe Sihova Sāpaoti. ʻIo, ko hēvani mo māmani ʻoku fonu he teungaʻia ho langilangi. ʻA e ʻAfiona ʻoku tuʻutuʻuni ʻe he folofola ke ʻilonga ha tui ʻi langi mo māmani, pea ʻe peluki ʻa e huafa ʻo e ʻAfiona. Pea ʻilonga ha ʻelelo ke fakamoʻoni ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea fakalangilangiʻi ai pē ʻa e ʻOtua. Ko e ʻOtua pē ia ko ʻemau Tamai. ʻOku mau kau ke mau fakafetaʻi. ʻOku mau kau ke mau fakamālō. Pea mau tuku kolōlia ke taʻengata ki he ʻAfiona. He mau ʻiloʻi moʻoni, moʻoni pē ko koe homau ʻOtua. Ko koe homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata mo e toʻutangata. ʻOku tala ʻe he Saame, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻaho ko e ʻaho ke fanauʻi. Pea ʻi ai pea mo e ʻaho ko e ʻaho ʻo e pekia. Pea tuʻunga ai ʻemau fakatahataha he houa ko eni, he fale tapu ʻo e ʻAfiona. Ko ʻemau ʻi heni koeʻuhi ko e māʻoniʻoni hoʻo ui. Kuo fai ʻi hoʻo sevāniti. Ko Faifekau Haini Tautalanoa. Kuo hanga ʻo ui atu ia ʻi he ʻaho ko eni. Ka mau ʻi heni ke mau fakamoʻoni kuo ne tau ʻa e tau lelei. Kuo ne lavaʻi ʻa e fakapuepue. Pea kuo ne puke ʻa e tui totonu ko Sīsū Kalaisi. Ko ia pē naʻe ʻi heʻene moʻui. Ko ia pē naʻa ne ʻofa moʻoni ai. Ko ia pē naʻa ne hanga ʻo taukaveʻi e huafa ko ia. Neongo naʻe ʻikai ke faingofua vaʻa hala fononga ke aʻu mai ki he ʻaho ko eni. Meʻa pē ʻoku mau nofo ʻo sio atu ki ai, ko ia pē ʻoku ne hiki atu ʻi ai, ko Sīsū Kalaisi. Mau fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona he houa ko eni. He ʻoku moʻoni e tala ʻo e Saame, Ko e ʻaho naʻa ke teu. Ko e ʻaho ʻo e mavava. Ko e ʻaho ʻo e fiefia. Taku he māmani ko eni ko e fakatahatahaʻanga ʻo e mamahi. Ka te mau kau fakataha ke fakamoʻoni, ko e ʻaho ʻo e fiefia. He kuo ne hiki atu ki he ʻAfiona. Kuo ne maʻu ha mālōlō. Pea mau fakafetaʻi. Ko e anga ia ʻo e fononga ʻa e Kalisitiane. ʻE ʻi ai ʻa e ʻaho, ko e ʻaho ʻo e mālōlō, ʻo talitali ki he toetuʻu lahi ʻi he ʻAfiona. Mau fakafetaʻi atu ki hoʻo ʻAfio. ʻI heni ʻa e houʻeiki. ʻI heni ʻa Sika. Pehē ki he kau matāpule. Mau kau fakataha pea mo e faifekau pule ʻo e Siasi Moʻui Foʻou, ʻAputangavea. Pea pehē ki he kau sevāniti hono kotoa. ʻOku ʻi heni ʻa e fahu pea mo e ʻulumotuʻa. Pea mo e kāinga ʻofa kotoa kotoa pē. Ko ʻemau ʻunuʻunu mai pē ke fai ʻemau fakafetaʻi mo ʻemau fakamālō. Talu mei he ʻaho naʻa ke hanga ʻo ui ai ʻa ho sevāniti, ʻoku mau talanoa pē he melie ʻo ʻene moʻui. Pea mau nofo ke mau sio, ʻio, naʻe melie pehē pē ʻa e moʻui ʻa e faifekau Haini Tautalanoa, koeʻuhi pē ko koe Kalaisi. Ko koe pē naʻa ne loto ke ne hanga ʻo muimuiʻi. Naʻa ne fai ʻa e meʻa kotoa kotoa pē ke kei hā pea langilangiʻia ai pē ʻAfiona. ʻE ʻOtua Māfimafi, mau fakafetaʻi atu. Ko hoʻo ʻomi ʻa e sevāniti. Ko hoʻo ʻomi ʻa e sevāniti ke mau kaungā fononga. Fonu ai homau loto he fiefia. Ke mau ʻilo ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona. Mau hanga atu ki hoʻo ʻAfio he houa ko eni. Mau tui ko e meʻa mahuʻinga taha ʻo e ʻaho ko eni, ko ʻemau fanongo ki he folofola ʻa e ʻAfiona. Ko ʻemau fanongo ki he meʻa naʻe moʻui ʻaki ʻe ho sevāniti. Tapu pea mo ia neongo ʻe ʻikai ke toe fuʻu ʻaonga ia kia Haini. Ka ko kimautolu, ko kimautolu ʻa e fāmili pea mo e siasi, ke mau fanongo ki he folofola. Moʻoni e tala ko ia ʻa e Saame ʻa Mōsese, ke ako mai ke mau faʻa fakafuofua homau ngaahi ʻaho, ke mau utu ha loto poto. He ko e loto ʻoku poto ʻa e tokotaha, lolotonga ʻene kei maʻu faingamālie ʻo e moʻui, ke tukulolo ʻa e moʻui pea tali ʻa Sīsū Kalaisi. Ko ia ʻa e ʻEiki, ko ia ʻa e Fakamoʻui. ʻE mau maʻu ʻa Kalaisi pea mau fononga mo e fakanaʻunaʻu he tala ʻo e folofola. Kuo ne muʻomuʻa teuteu ha ʻapi mo kimautolu, hili ʻa ʻene toe haʻu. Mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona. Pe naʻe anga fēfē ka ko e tala ʻa e folofola, ko e potu ʻoku ne ʻi ai, ko hono finangalo ke mau ʻi ai. Mau fakamālō atu ki he ʻAfiona. Mau fakamālō atu ki he ʻAfiona. Ko e fuʻu ʻofa kuo mau lave monūʻia ai. Mau tuʻu ke mau fakamoʻoni, ʻio, ko e moʻoni. He kuo ke hanga ʻo fakahā e moʻoni hoʻo ʻofa ʻi hoʻo foaki mai ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau tukulolo kakato ʻi ho ʻao he houa ko eni. Mau ʻilo homau tuʻunga, ko e angahala kimautolu, tuku pē muʻa he taʻataʻa ho ʻAlo ko Kalaisi. Tuku pē muʻa he taʻataʻa ʻo Kalaisi ke luluku ai ʻemau moʻui, ʻemau tuʻu mo ʻemau fakafeangai, mo fakahoko homau fatongia totonu pē ki hoʻo sevāniti ʻi he ʻaho ko eni. ʻA mau hanga atu ki he ʻAfiona he houa ko eni. Koeʻuhi ko e tangataʻeiki faifekau pule, pea mo e folofola ʻo e ʻaho ko eni. Mānava mai ʻAfiona ho Laumālie Māʻoniʻoni ʻiate ia. ʻOmi ʻa e folofola. ʻA e folofola ʻa e ʻAfiona ko e folofola manako ʻa eni. Ke ʻinasi pea koloaʻia ai ʻa e fahu, ʻa e ʻulumotuʻa, mo kimautolu kotoa, kotoa pē. ʻEiki, mau tuku atu ai pē ʻa e feohi ʻo e ʻaho ko eni ʻi he Laumālie ʻo e ʻAfiona. Ke ke ʻoʻohu ʻa e lāngilangi pea mo e kolōlia ʻo lauikuonga. Mau fai kotoa eni ʻemau lotu tuʻunga pē ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e ʻuluaki lēsoni ʻe lau ʻi he meʻafakaʻeiki ʻo Sione Haini Tautalanoa, ʻoku hā ia he Saame 90, Saame 90. Ko e lotu ʻa Mōsese, ko e tangata ʻo ʻElohimi. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata mo e toʻutangata. Teʻeki fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga, pe fanauʻi ʻa māmani mo e fonua, ʻio, talu mei muʻa ʻo lauikuonga, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke fakafoki ki he efu ʻa e tangata meʻa vaivai, pea ke pehē, Hako ʻo ʻĀtama, foki mai. He ko e taʻu ʻe afe ʻi hoʻo vakai ʻoku hangē ko e ʻaneafi ʻene ʻosi, pe ha foʻi uasi he poʻuli. ʻOku ke ʻave kinautolu hangē ha vai fā, ʻoku hangē ha mohe honau kotoa. Pongipongi ʻoku nau hangē ha mukaʻi musie. Pongipongi lanu mata mo televave. Efiafi tuʻusi hifo pea mae. He ko ho houhau ʻoku mau ʻosi ai, pea mou tāfuʻua ʻi ho tuputāmaki. Kuo ke fokotuʻu ʻemau ngaahi hia ʻi ho ʻao na, ko ʻemau ngaahi meʻa fufū ʻi he maama ʻo ho fofonga. He kuo pale homau ngaahi ʻaho kotoa pē ho houhau, ʻo mau fakaʻosi homau ngaahi taʻu ʻo hangē ha talanoa ʻoku lau. Ko e ngaahi ʻaho ʻo homau taʻu ko e taʻu ʻe 70, pea ka lahi hoto ngū ʻe aʻu nai ki he 80. Pea ko hoto vikiʻanga ko e ongosia mo e muna, he ʻoku tuʻusi vave pea tau puna. Ko hai ʻoku ne ʻiloʻi ho houhau hono mamafa, pe ko e lahi ʻo ho tuputāmaki ʻo taau mo ho ngeia? Ako mai ke mau fakafuofua pehē homau ngaahi ʻaho, ka mau utu mai ha loto poto. Liliu ʻEiki ko futu, ʻo lōlou lelia hoʻo kau tamaioʻeiki ko kimautolu. Fakamākona kimautolu kei pongipongi ʻaki ho ʻaloʻofa, ke mau mavava mo fiefia ʻi homau ngaahi ʻaho kotoa. ʻOmi ha fiefia ke hoa mo e fuoloa ʻo homau fakavaivaiʻi ʻe he ʻAfiona, ʻa e ngaahi taʻu kuo mau feangainga ai mo e kovi na. Ke hā hoʻo ngāue ki hoʻo kau tamaioʻeiki, pea ki heʻenau fānau hoʻo langilangi. ʻIo, ke ʻiate kimautolu ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki ko homau ʻOtua, pea ʻai ke tuʻu maʻu ʻiate kimautolu ʻa e ngāue ʻa homau nima. ʻIo, ko e ngāue ʻa homau nima, ke ke fokotuʻu maʻu ia. Ka tau hanga ki he ʻOtua ke ne fai tāpuekina ʻene folofola ʻi hotau ngaahi loto. ʻĒmeni. ʻo e lēsoni hono ua ʻo e malanga fakamāvae pea mo ʻene sevāniti, ʻoku toʻo pē ia pea mei he tohi ʻa 1 Pita, vahe 1, pea ko e veesi hono 13 ki he 16 ʻo e veesi. Ko ia ke mou ʻai ʻa e noʻo homou loto, mo laka fakaʻehiʻehi, pea mātuʻaki ʻamanaki ki he kelesi ʻoku ʻene hono ʻomi ʻi he fakapū mai ʻo Sīsū Kalaisi. Fai ʻo ngali mo e fānau talangofua, ʻo ʻoua te mou tuku kimoutolu ke anga ki homou ngaahi holi muʻa, fai ʻi he taʻeʻilo, ka mou anga ki he tokotaha māʻoniʻoni, naʻa ne ui kimoutolu, ʻo mou hoko kimoutolu foki ko e māʻoniʻoni ʻi homou tōʻonga kotoa pē. Koeʻuhi kuo tohi, ʻo pehē, Te mou māʻoniʻoni, he ʻoku ou māʻoniʻoni. Kole fāmili ko e taimi eni ke lau ai ʻa e hisitōlia ʻo e Faifekau Sione Haini Tautalanoa. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻo e fakatupu, Tamai, ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻI he kamataʻanga, ʻoku ʻi he lolotonga, pea te ne ʻi ai ai pē ʻo taʻengata. Tapu pea mo e Siasi tapu ʻo e ʻOtua, ʻa e Siasi taʻehā ko ia ʻo Kalaisi, kau ki ai ʻa e taha kotoa pē, ʻoku ʻEiki mo Pule ʻa Kalaisi heʻene moʻui. Tapu ki he kau faifekau hono kotoa. Talangata ʻiate au pea fai ki tuʻa mamaʻo, kae ʻatā moʻoku ke u fakahoko atu ʻa e kiʻi piokālafi nounou ʻo ʻeku moʻui, talu tupu mo e finangalo ʻa e ʻOtua ke tupu mai ki he māmani. Naʻe fakaʻeleʻi au, hoku hingoa ko Sione Haini Tautalanoa. ʻIloa pē au ko Haini Tautalanoa, pea ʻi he tafaʻaki ʻo e mītia ʻoku lahi ngāueʻaki ʻa e Sione Tautalanoa. Naʻe fakaʻeleʻi au ʻi he ʻaho 10 ʻo Sepitema ʻo e 1966, ʻi he ongo mātuʻa, ko e tangataʻeiki ko Metuisela Tai Tautalanoa, mo ʻeku fineʻeiki ko ʻAna Fetuli Tautalanoa. Ko e siʻisiʻi taha au he fānau ʻe toko fitu. Lahi taha, Pelenaise Tautalanoa. Hoko ai ko Vaisioa Fonua. Hoko ai ko Vika Palenapa. Hoko ia Vika ko e faifekau kuo ne hiki atu, ko Siosaia Tautalanoa. ʻI he tuʻa ʻo Siosaia Tautalanoa, hoko ai ʻa Viliami Tautalanoa. ʻI he tuʻa ʻo Viliami, hoko ai ʻa Mosiana Tautalanoa. Pea u toki siʻisiʻi taha au. Neongo naʻe tohi fakataha pē au mo Mosiana, ʻi hoku ʻaho fāʻeleʻi he ʻaho 10. Kae kehe ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻi heʻene fakaʻatā ke u fou mai he fāmili ko eni. ʻE tupu hake pē feʻunga mo e fononga atu ʻa e ongo mātuʻa ʻi he lotu ki Siaʻatoutai. Pea u hū ai ki he Kinitia Siaʻatoutai, kamata ako ai. Ko ʻemau faiako ko Ngaloʻafe, hoa ʻo Sisi Toutai Taufa. Pea ko e kamata ai ʻa e ako ʻi he kinitakāteni, pea feʻunga ia mo e fiemaʻu e ngāue ki Fātumu, ki he konifelenisi. Pea makatuʻunga ai ʻemau hiki ki Fātumu ʻi he ngāue fakasetuata. Pea ko e ngaahi taʻu siʻi pē mei ai, pea mau hiki pē mei Fātumu ki Haveluliku. He ko e palōmesi ia naʻe fai ʻe he Palesiteni Uēsiliana ʻi he taimi ko ia, ʻAmanaki Havea, ke mau hiki holo pē ʻi Haveluliku. Kae kehe pea mau hiki mei Haveluliku ki Fuaʻamotu ʻi ʻAhononou, 1977, 76. Pea mau ʻi he 1979, mau foki mai ki Lavengatonga, hiki mai ki Lavengatonga, ʻo hoko atu ai. Pea 1979, lava atu ai mei he ako teu ʻa Fuaʻamotu ʻi Toloa, ʻi he 1979. Pea u hū ki Toloa ʻi he Sānuali 1979, kamata ako ai. Ko e taʻu fakakoloa ia. Ko e hū atu ko ʻemau faiako fika, ko Hopo Teumohenga, ʻoku ou tui kuo mou meaʻi pē. Ko e meʻa mahuʻinga ki heʻeku moʻui, naʻe aʻusia e taimi ko ia, ko e fakafehuʻi kimautolu ʻe Hopo, ko e hā e taumuʻa ʻo ʻemau ako, ko e hā ʻemau taumuʻa ki he kahaʻu. Kae kehe, ko e meʻa pē naʻe haʻu ki hoku loto mo hoku ʻatamai, ke u hoko ko e tangata ʻo e kosipeli, malangaʻi pē ʻa e kosipeli. Kae kehe ko e 1979 ia, nofo pē he fakakaukau ʻa e kaveinga ko ia. Ka ko au, talu mei heʻeku kei siʻi, mo ʻeku manako pē ki he lotu. He ko e tokotaha au naʻa ku manako ki he hiva himi. Pea naʻa ku maʻu lelei pē au ʻa e ʻū himi lahi heʻeku kei siʻi. Pea ʻi heʻeku manako ko ia ki he hiva himi mo e meʻa, ko e hoko pē ʻi he taimi ko ē kei lautohi Faʻatumu, mau kei ʻi Faʻatumu, ko ʻeku faiako ʻi he ako siʻi ko Tūʻuta Lavaka. Ko e ʻuhinga ia ʻemau maheni lelei pea mo Tūʻuta Lavaka kae ʻumaʻā ʻena fāmili, pehē kia Fakanonga ʻEukaliti mo Kilifi, mau maheni lelei ai. Kae kehe, ko e talanoa ki heʻeku manako ko ia ki he lotu. Ko e ʻaho Falaite ʻoku fai ai ʻa e lotu ʻaukai ʻa e siasi he 12. Ko e tuai ʻe taha e fafangu ʻe hoko e kai hoʻatā he 12, ʻoku ou hū pē ki tuʻa ʻo lele hangatonu pē hū ki falelotu ke u maʻu pē ʻa e himi ʻuluaki ʻo e lotu ke u hiva. Pea ko e fuʻu manako, pea ko e kanokano pē au he taimi ko ia. Pea ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki he talēniti hiva mo e leʻo kuo ne foaki, naʻa ne foaki maʻaku ke ʻaonga pē ki he kosipeli. Kae kehe, ko e tupu hake ia. 1979 ʻi Toloa. Pea ko 1980 ko e hū ki Lavengamālie. Hū ki Lavengamālie. Hoko atu ai e ako. Pea neongo naʻe ʻikai ke fēfē ke ako fakaʻatamai, ko e taʻetokanga pē ia ʻaʻaku ki heʻeku ako fakaʻatamai. Ka ko e afe pē ke u ʻalu pē he meʻa ʻa e Potungāue Talavou ʻa Lavengamālie ke u kau ki ai, ke u ʻalu. Pea u kau atu he ngaahi folau lahi ʻa e Potungāue Talavou, ʻenau kau ʻi he hiva mo e tā ʻo e meʻalea ʻa e Potungāue Talavou ʻa Lavengamālie. ʻAlu ki ʻEua, ʻalu ki Haʻapai, ʻalu ki Vavaʻu, he ʻave e kosipeli. Pea ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Naʻe anga fakafēfē, ka naʻe kei fufū pē ʻi hoku loto ʻa ʻeku hoko, ke u hoko ko e taha ngāue ʻo e kosipeli. Pea fai mai pē ʻe he kaungā Kalisitiane ʻeku fononga, aʻu mai ki heʻeku folau mai ki ʻAositelēlia, 1988, hoko atu ai pē ʻa e ngāue pē ʻi he lotu. Hoko pē ko e taha malangaʻi ʻo e kosipeli. Kae kehe, ʻe toki fakaʻatā ʻe he ʻEiki moʻui ko hoko ko e tangata malanga. Pea u hoko ai ko e tīkoni, pea u fakaʻatā ai ʻe he ʻEiki ʻeku moʻui ke u hoko ko e faifekau. ʻOku fiefia ʻeku moʻui. fiefia ki he ʻEiki ʻo hai au, ke ne meʻangāueʻaki au ʻi heʻeku moʻui ʻi heʻene kosipeli. Ko e tokoto pē ʻi hoku mohenga kae fakafetaʻi pē hoku laumālie ki he ʻEiki. Faingamālie ne ui au ke u hoko ko e faifekau. Pea neongo ʻikai ke u toe lava ke u tuʻu holo ʻalu e kosipeli, ka ʻoku ʻikai tuku ai ʻeku lotu mo ʻeku hūfia mo ʻeku fakafetaʻi pē ki he ʻEiki ʻi he faingamālie kotoa pē kuo ne fakaʻinasi ʻaki ʻeku moʻui. Pea ʻoku ʻikai tuku ai ʻa e fiefia ʻo hoku loto ki he ʻEiki. Ko e kiʻi talaloto mo e piokalafi nounou pē ia ʻoku ou fakaʻamu ke u talanoa ki ai ʻi heʻeku moʻui. Ko e meʻa pē ia ʻoku mahuʻinga kiate au. ʻIkai ke u moʻoni pē ʻa e ʻaposetolo ko Paula, ʻoku ou fakangalongaloʻi ʻa e meʻa kotoa pē kuo tuku ki mui, ka ko e ala atu pē ki muʻa ki he meʻa naʻe ala ai ʻa Kalaisi ki heʻeku moʻui. Ko ʻeku veesi manako, lahi pē ʻeku ngaahi veesi manako. Ka ko e taha e ngaahi veesi, ko e pē ʻeku ngaahi veesi ʻoku ou ʻalu holo pē ʻo fakalaulauloto ki ai he ʻaho. ʻI he tohi ʻa ʻUluaki Sione vahe 2, veesi 2. Naʻe ʻikai ke u tuʻutuʻuni mo ha meʻa ke u ʻilo ki ai homou lotolotonga. Ko Sīsū Kalaisi tokotaha pē, pea naʻa mo ia ko hono kalusefai pē. Ko e taha ia ʻeku ngaahi veesi. Veesi hono ua, Kalētia vahe 2 veesi 20. Kuo tutuki au ki he kolosi mo Kalaisi. Pea ko e moʻui ʻoku ou fai ʻoku ʻikai ke ko au, ka ko e moʻui ʻoku fai ʻe Kalaisi ʻiate au. ʻIo, ko e moʻui ʻoku ou fai eni ʻi he kakano, ko e moʻui ʻi he tui, ko e tui ki he ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻa ia naʻa ne ʻofeina au, mo ne foaki ʻe ia ia ke pekia koeʻuhi ko au. Ko e veesi ʻoku kau mo ia ʻeku fononga fakaʻaho, ko e Filipai vahe 1 veesi 21. Ka ko e meʻa kia kita, ko e meʻa kia kita, ko ʻete moʻui Kalaisi ʻata. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ko ʻete mate, ko e ʻāsili, ʻāsili ai pē hoto fakakoloa. ʻOku ʻi ai mo e ʻū veesi kehe, mo ngaahi Saame ʻoku ou lau, pea fai ʻaki ʻeku fakafetaʻi ki hoku ʻEiki. Himi Manako, 525, 25 ʻo e himi, Sīsū siʻi tauhi lelei he sipi kotoa ʻa e ʻOtua. He meʻa ʻoku ou tangi ki ai, ke nofo vāofi ʻa Tuna. Loto ke muimui ia pō te ke ʻalu ki ai. Nofo moʻu siofia ʻo monumonu kanefa ai. 530. ʻI ai ʻa e monūʻia ha taha ʻoku ʻilo ē, ko ʻene hia kotoa pē kuo fakamolemole. Fakafetaʻi. ʻIkai kei lata ia ke nofo ʻi māmani. Tangi hono ʻatamai ko langi ʻoku ʻapi. Lahi mo ʻeku ʻū himi, ʻoku ou manako pē ai. ʻOku ou toʻo pē ngaahi himi ko eni, fakaʻamu pē ke fai ʻaki ia ʻo ʻaho hano fakahekeheka au ʻeku fononga ʻoku fai. ʻOku ou ʻofa lahi atu ki hoku kaungā pilikimi. Fononga ʻoku tau fai, ko e fakatauange ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, tāpuakiʻi hoʻomou moʻui. Tuʻa ʻofa atu. Ko e folofola himi hono ua, ke tau hiva mo fakafetaʻi ai ki hotau fakalāngilangiʻi hotau ʻEiki ʻi he ʻaho ko eni. Himi Manako pē ʻa e Sevāniti, 525 ʻo e himi, 525, mou kātaki, mou meʻa hake ʻo lunga ke tau hiva. Fanongo mai, fanongo mai, he ongoongo mei he langi, ko e tolu tapu ne alea, ke ʻoua ʻe tō hotau tautea, naʻe taʻofia ʻi he lao, ʻikai totonu ke tau hao, kae tuʻu ʻa e ʻAlo ʻo pehē, ke fua ia ha taha kehe. Fanongo mai, fanongo mai, he ongoongo mei he langi, kuo ʻofa hifo e ʻOtua, ʻo tāmateʻi hotau moʻua. Veesi fakaʻosi, fanongo mai, fanongo mai, he ongoongo mei he langi. Kuo foki mai hotau tofiʻa, kuo tala hotau tauʻatāina. Neongo pē te u tāumasiva, faingāue mo mamahiʻia, kae ʻoua naʻa tau kei tokaʻi, kuo fokotuʻu koloa ʻi langi. Fanongo mai, fanongo mai, he ongoongo mei he langi. ʻIlonga ha fiemaʻu koloa, kuo tō he hau he meʻa kotoa. Fanongo mai, fanongo mai, he ongoongo mei he langi, fufuki mai hotau tofiʻa, kuo talamō. Neongo pē ʻetau masiva, fai ngāue mo mamahiʻia, kae ʻoua naʻa tau kei tokaʻi, kuo fokotuʻu ʻo loaʻi langi. Fanongo mai, fanongo mai, he ongoongo mei he langi, ʻilonga ha fiemaʻu koloa, kuo tō he hau he meʻa kotoa. Tapu pea mo e ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai, ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tapu mo houʻeiki. Tapu pea mo e faifekau pule ʻo e Siasi Tōkaikolo ʻia Kalaisi, kae ʻumaʻā ʻa haʻa taulaʻeiki. Tapu pea mo e fahu, kae ʻumaʻā e ʻulumotuʻa. Tapu atu kia Naʻapuku, Likuola, Matapā ʻe Teau, Falemaama, mo haʻa matāpule. Tapu atu ki he tikonesi, Pele Tautalanoa, kae ʻumaʻā e fāmili. Tapu pea mo e siasi, kae ʻumaʻā e kaungā maheni ʻo Faifekau Sione Haini Tautalanoa. Tapu makehe mo e fale kelekele, ka ko e sevāniti ʻa e ʻOtua ʻoku makatuʻunga ai ʻetau ʻi heni, Faifekau Sione Haini Tautalanoa. Tuku muʻa ke ʻatā e faingamālie ko eni, pea ʻoku ou laveʻi hifo pē kuo ʻosi ʻa e taimi. Ka ʻoku ou kole, ʻulumotuʻa, tuku mai pē muʻa haʻaku kiʻi miniti, ko e 12, kuo pau pē ke fakahekeheka ʻo fakatatau ki heʻetau polokalama. ʻOku ʻikai ko ha meʻa faingofua ke fakamāʻopoʻopo pe fakamatalaʻi ha moʻui ʻa ha taha ne hanga ʻe he ʻOtua ʻo tāpuekina ʻi he ngaahi tafaʻaki kehekehe ʻaki e ngaahi tāpuaki. Pea ʻoku ou tui ko e tokolahi ʻo tautolu ʻoku tau laveʻi. Ko e tokotaha naʻe ʻiloa he malaʻe sipoti, ʻi he hiva. Pea kapau ka talanoa ki he faifekau ʻoku makatuʻunga ai ʻetau feohi, naʻa ku hoko ko e faiako kiate ia ʻi Lavengamālie. Pea naʻa ku hoko ko e faiako kiate ia ʻi he ngāue, he paionia ʻo e feohiʻanga moʻui foʻou kia Sīsū Kalaisi. Ko e tamaioʻeiki naʻe fai ʻosi kia velenga. Naʻe ʻikai ha meʻa ʻe taha te u tuʻutuʻuni kia Haini pe fekauʻi ʻe toe fai mai haʻane tali. Naʻe mahino kiate au ko e tokotaha eni. ʻOku tukulolo kakato ʻene moʻui ki he ʻEiki. Ka ʻi ai ha kiʻi fakakaukau te u feinga pē ke fakamāʻopoʻopo ai ʻeku feohi pea mo e tamaioʻeiki ni. ʻOku foki pē ki he folofola ko ē ʻa Sīsū ʻia Mātiu vahe 6 veesi 33. Pea kapau te u fakalea ʻa e moʻui ʻa e tamaioʻeiki ni, ʻoku moʻoni e hiva ko e moʻui ko e kumi pē ki heʻene māʻoniʻoni. Mātiu vahe 6 veesi 33. He ko e tangata kuo ne maʻu ʻa Kalaisi, ʻa ē ʻo hoko ʻa Kalaisi ko hono huhuʻi, ʻEiki mo pule heʻene moʻui, ʻoku ne fakatapui ia maʻa e ʻOtua. Ko ʻeku ʻiloʻi ko ē ʻa Haini, ko e tangata pē ʻoku hangē ko tautolu. ʻI ai pē ʻa e ngaahi tōnounou ʻi he fonongaʻanga, he kamata e fononga. Ko Haini pē tokotaha naʻe puʻaki mai faifekau kuo mamaʻo, Sione Havili Maili, kiate au e lea ko eni. Tokanga kia Haini, he ʻoku ne mamahiʻi ʻa e ngāue. Teʻeki ai ʻi ai ha lakanga ia ʻo Haini. Ka naʻa ku ʻilo ʻi he anga e moʻui ʻa e tokotaha ko eni, ka ʻi ai ha meʻa ʻoku ʻoange ki ai ke fai, neongo ʻoku ʻikai ʻi ai haʻane taukei, ʻe vivili pē ʻi he lelei taha te ne ala malava ke fai ʻa e lelei taha koeʻuhi pē ke langilangiʻia ʻa e ʻEiki. Ko e fakakaukau ko ē ʻo e kumi pē ki heʻene moʻui māʻoniʻoni, ki he moʻui māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua, naʻe mahino kiate au naʻe aka loloto eni ʻi he moʻui ʻa e tamaioʻeiki ko eni. Taimi naʻe vaheʻi ai ke ne fai ʻa e ʻaʻahi ki he kau mahaki, ko e taimi ko ē naʻe ʻalu ai ki he fale vaivai, hūfanga fakatapu, ka hū atu ko e tokotaha ko ē ʻoku ʻaʻahi ki ai, hūfanga fakatapu, ʻoku tokoto mai ʻi he ihu ʻa e meʻa hinehina, ko ʻene ʻalu atu pē ʻo toʻo hono holoholo, wipe ʻaki, pea ne hanga ʻo tafitafiʻi, pea taʻutu hifo, fafanga. Ko e tokolahi ia. Ka aʻu atu ki he tuʻunga pehē, ʻe palakūʻia ia. Mahalo ʻe toe hū ia ki tuʻa ʻo ʻalu. Ka naʻe pehē ʻa e mahino kiate au, ko e tamaioʻeiki ko eni, ʻa ʻene vilitaki ko ē ke fai hono lelei taha koeʻuhi ko e ʻEiki. Naʻa ne fai ʻe ia e fononga ʻi he maile hono ua. Ko e fakakaukau ko eni, ʻa eni ʻoku talanoa ki ai e lēsoni hono ua naʻe lau, ʻi he kamataʻanga pē ʻo e fononga ʻa e kakai ʻIsileli pea mo e ʻOtua, Naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻia Levitiko vahe 2 pea pehē ki he vahe 19, ʻoku ʻasi ʻi he tohi Levitiko ʻa e hanga ʻe he ʻOtua ʻo feinga ke fakamahino ki he kakai ʻIsileli. Ko ʻene hanga ʻo vaheʻi kinautolu, ko e kakai makehe kinautolu. Pea hanga ʻe he ʻOtua ʻo tala kiate kinautolu ʻa e fekau ko eni. Kuo pau ke mou māʻoniʻoni, he ʻoku ou māʻoniʻoni ʻa au Sihova ko homou ʻOtua. Ko e ʻOtua kehe au. ʻIkai ke u hangē au ko homou ngaahi ʻaitoli. He ʻoku ʻikai ke nau ongoʻi ʻe nautolu ha meʻa. He ʻikai te nau tokoni kinautolu kiate kimoutolu. Pea he ʻikai fai hoʻomou nonoaʻia ʻi heʻetau feohi. Pea feinga haʻa ʻIsileli ke fai. Ka ko e tangata matelie. ʻE lava fēfē he tangata matelie ke tauhi ki he ʻOtua māʻoniʻoni mo haohaoa? Talamai ʻe he ʻaposetolo, naʻe fai angahala kotoa pē, ʻikai ha faikehekehe, mei he tuʻi ʻo fai hifo ki haʻa meʻavale, mei he kau faifekau ʻo aʻu ki he siʻi taha ʻo e siasi. Fai angahala kotoa pē. Kae fakafetaʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua. Lolotonga pē ʻetau angahala, hanga ʻe he ʻOtua ʻo meʻaʻofa mai ʻaki hono ʻAlo ʻa Sīsū Kalaisi. Pea ne talaʻofa, ʻilonga ʻa ia ʻe tui pīkitai ki he pekia naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi, he ʻikai sio he mate ʻi he ʻauha ka te ne maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Ko e tangata ko ē ʻoku ne maʻu ʻa Kalaisi, ʻEiki mo pule ʻa Kalaisi heʻene moʻui, ʻoku ne kumi ʻuluaki ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. 1 Tesalonaika vahe 4 veesi 3 ki he 8. ʻOku talanoa ai ko e finangalo ʻo e ʻOtua kiate kitautolu ke hā? Ke fakamāʻoniʻoniʻi. Tau maʻu ʻa Sīsū Kalaisi heʻetau moʻui, pea tau ʻilo ko e temipale eni ʻo e fale ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, pea tau tokanga ke hā? Ke tau moʻui ʻapasia, ke tau tukulolo, ke tau fakaongoongo, ke tau talangofua. Pea talamai ʻe he ʻaposetolo he ʻipiseli ko eni, pea noʻo hotau loto ʻo tau laka fakaʻehiʻehi. Faingataʻa ʻaupito e noʻo ia e loto kakano. Taha pē hono nonoʻo ʻo e loto kakano ko e hā? Ko e tutuki ki he kolosi. ʻO hangē ko e veesi manako ʻa e pekia, Kalētia vahe 2, veesi 20. Ko hono feilaulauʻi, ko hono tāmateʻi pea tanu. Kae lava ke hā? Ke hoko mai ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻo fale ʻiate kita. Pea hanga, tau ʻilo pē hanga ʻetau feohi, tapu mo houʻeiki. Kapau ʻe ʻafio heni hotau tuʻi, ʻoku tau hā? ʻOku tau laka mo ʻapasia, ʻoku tau fakaʻehiʻehi, ʻoku ʻikai ke tau lea papū noa. Ko e tokotaha ko ē ʻoku ne maʻu ʻa Kalaisi heʻene moʻui, ko e tōʻonga moʻui ia ʻoku ne fai. ʻOku ne tokanga ke hā? Ke haohaoa mo māʻoniʻoni ʻa ʻene moʻui. Ka ʻe lava fēfē? ʻE maʻu ia ʻi fē? ʻE lava pē he tauhi ia ke hoa mo e folofola ʻa e ʻOtua. Talanoa atu pea mo e tikonesi kimuʻa ko e talaange, ko e hā ʻa e veesi manako ʻo Haini? Talamai ʻe he tikonesi, faingataʻa ke fakamāʻopoʻopo he ʻoku lahi ʻene ʻū veesi manako ʻaʻana. Ko e manako ia ʻo e tokotaha ʻoku ne maʻu ʻa Kalaisi heʻene moʻui. Manako he folofola, Manako hono lau hangē ko e ngaahi failotu ʻaneuhu. Pea manako ke hā, ke fononga pea mo e folofola ʻo fai ki ai. Ko e tokotaha, tapu pē pea mo e pekia. Mau feohi atu ʻi Melipoane. Pea ʻaho vale pē kuo hanga ʻe he faifekau ʻo e ʻaho ko ia heʻemau feohi ʻo fakakata atu ki he pekia ke ʻai hano mali. Ko e ʻai ke aleaʻi, ke ʻai hano mali. ʻIta lahi fakaʻuliʻulia ʻa e pekia. Pea hiki mai ia mei Melipoane ki Senē ni. Ko e ʻuhinga ʻene ʻita, koeʻuhi ko e ʻikai ke lava he faifekau ʻo mahinoʻi ʻa e faʻahinga moʻui naʻe tukupā, pea tukulolo ki ai ʻene moʻui ke ne fonongaʻi. Ko e meʻa naʻe loto mamahi ai ʻa e tamaioʻeiki pea foki mai ki Senē ni. Taimi naʻa ku haʻu ʻo toe feʻiloaki ai pea mo e tamaioʻeiki, fanongo e anga ʻene fononga ʻi he siasi ni. Naʻe foaki ʻa e lelei taha pea mo e ʻosiʻosinga te ne ala malava ʻi ha tafaʻaki pē ʻe ala tokoni ai. Ko ʻene feinga ke tulituli pea mo muimui mo talangofua ki he ʻEiki ko ē ʻoku pule heʻene moʻui. Pea ʻoku ʻikai ko Haini. He naʻa ku ʻilo ʻa Haini ʻi Lavengamālie. Pea u ʻilo ʻa Haini ʻi Melipoane. Pea u ʻilo ʻa Haini he moʻui foʻou. Pea haʻu ʻa e fononga ʻa Haini, pea u ofo ʻaupito he konga kimui e moʻui ʻa Haini. ʻA e liliu tangata fai ʻe he ʻOtua ʻiate ia. Ko e ngaahi meʻa ko ē naʻa ku ʻilo, naʻa ne mamahiʻi kimuʻa, ko e tokotaha naʻa ne mamahiʻi e ngāue. Naʻe ʻikai ke loto ke tō lalo e ngāue ʻa e ʻOtua. Fakaʻosiʻosi e moʻui e tamaioʻeiki ko eni, naʻe hiki ʻene fakamamafa mei he mamahiʻi ʻo e ngāue ʻa e ʻEiki ki he mamahiʻi ʻa e moʻui ʻa e ʻEiki. Hiki ʻene tokanga mei he ngāue ki he moʻui fakaʻitāniti. Pea moʻoni pē ʻene talaloto mai ʻeku feohi fakamuimui pea mo ia. Ko au ia ʻikai ke u toe ʻi ai ha meʻa te u tokanga ki ai ʻi māmani. ʻOsi mateuteu au. Tali pē au ki he taimi ʻa e ʻOtua. Mahalo ko ʻene tuku pē he ʻoku ou toutou fakamanatu ki he fāmili. Mou tokanga ke fakapapauʻi hoʻomou fakamoʻui. Ko hono fakalea ʻe taha, mahuʻinga ke mou maʻu ʻa Sīsū Kalaisi ʻi hoʻomou moʻui, ke ne fai ʻa e moʻui māʻoniʻoni ʻiate kimoutolu. ʻOku talamai 2 Kolinitō vahe 5 veesi 17, ka ʻia Kalaisi ha taha, ko e mātuʻaki fakatupu foʻou ia. Mole ʻa e ngaahi meʻa ia ʻo onoʻaho, ʻa e moʻui, tōʻonga moʻui motuʻa. Hoko mai e liliu foʻou ʻa Kalaisi. Pea hā ʻa e māʻoniʻoni fakaʻotua, he ʻoku faʻo fale ʻa e ʻOtua ʻiate kita. Ko e hā e meʻa ʻoku te moʻui ʻaki? Ko e kumi pē ʻi he māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua, pea mo e fai hono finangalo. Sione Haini, tau talanoa atu ʻa e pōpoaki ʻofa. Faifekau taki, Moʻui Foʻou ʻia Kalaisi, Faifekau Metusela Puku, Sekelitali Lahi, kau ngāue ʻa e siasi. Kau mēmipa kotoa pē vahefonua ʻAositelēlia, pea pehē ki he tukui fonua. Fakamālō lahi ʻi hoʻo taliangi, ʻi hoʻo talangofua, ʻi hoʻo tulitulifua ki he moʻui, tukulolo ki ho ʻEiki. Hoko ia ko e sīpinga mo e fakalotolahi kiate kimautolu. Tauange, ko e moʻui ko ia ʻoku mau pakifua kotoa ai mo e fāmili, hoko ko e ʻoho fononga ke mau hoko atu ʻi taimi. ʻOfa lahi atu ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Ko e folofola himi ʻe fakaʻosi ʻaki ʻa e feohi pea mo ʻene sevāniti ʻi he houa ko eni, toʻo pē ia mei he taha hono ngaahi himi manako. 530 e himi. Fakamolemole mou meʻa hake ke tau hiva. 530. ʻOiau ʻa e monūʻia ha taha ʻoku ʻilo ē, ko ʻene hia kotoa pē kuo fakamolemole. ʻOku ʻikai kei lata ia ke nofo ʻi māmani, kae tangi hono ʻatamai, ko langi hoku ʻapi. Tolu e konga. ʻOku nau faʻiteliha he ʻakauna ʻo e moʻui. Koloa honau faʻahinga kuo loa hono puli. ʻOku nau mūnoa he fauniteni ʻo e vai ola, siʻi matavai he fiefia ʻa e ʻEiki ko Sihova. Veesi fakaʻosi. ʻA, ko e hā ha meʻa ʻi heni ke taʻofi au, he hangē ʻoku kamo mai ʻa Sīsū ke ke haʻu, mo e kau ʻāngelo ʻoku nau taʻalo mai. ʻA, tuku hoʻomou puke au ke u ʻalu pē ki langi. Mou meʻa pē ʻi ʻolunga ke tau kelesi, ka tau toki fakaʻosi pē ki malaʻe. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, Feohi māʻoniʻoni hono Laumālie, tāpanekale tuʻumaʻu ʻiate kitautolu ni kotoa pē he houa ni, pea ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Face each other. Take, these ones are gonna go in the car. Find a car to put that in. Let's put the casket flower on. Yeah. It fell out yesterday. Yep. Let's see what else. Let's see what else is bringing out. We go. No, I'm going with Mom. Here. There. That's what I did. Bye, Lydia. Bye. Sound, you good? All good? Looking good? Touch fingers. Good, good. Fakamāʻopoʻopo tuku ʻaki ʻetau feohi pea mo e sevāniti tōnunga ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. 380 e himi, 380. Ko e moʻui ʻa e kakai, ko e fisiʻa kau ʻatā, naʻe mata hengihengi pē, kae mae ʻo ka tō ʻa e laʻā. Kaungā pilikimi, kāinga Tonga. Fakamanatu mai he punake ko eni, ko ʻetau ʻi heni he fonongaʻanga ʻoku taimi siʻi pē. Kuo u fokotuʻu atu. Toe kiʻi fakakaukau tuʻo ua ki he anga ʻo ʻetau fononga. Pea ʻai ke pau ʻa e meʻa ʻoku tau fili ki ai. He laʻā naʻe fakaʻafuʻafu, matangi naʻa ne faʻaki mai, ngangana leva hono lau, mole hono fuʻu masani. kakai, ka siʻi pē hono ngaahi taʻu, hono ʻikai masani ia mo fakaʻofoʻofa fau. Talanoa e punake, taimi siʻi ʻetau fononga, maʻu faingamālie he moʻui e fonongaʻanga ʻo taimi. Tamaioʻeiki ko eni, 50 tupu taʻu pē. Fēfē taua? ʻE ʻi ai pē ʻaho te tau fakatahataha ai haʻatau taha fakahekeheka pehē ʻi hano ʻaho hangē ko ia ʻi he hoʻatā ni. Ko honau ʻauhā kuo pau ʻenau moʻui e taimi siʻi, pe mole ʻi he ngaahi taʻu, pe motu ʻi ha miniti. Ka te nau hā ʻamui pē, hā ʻo ngingila ange fau, fakafetaʻi kāinga. ʻĀsili ai ʻenau lelei, ʻo lahi hono nāunau. Ka te nau hā ʻamui pē, hā ʻo ngingila ange fau, ʻāsili ai ʻenau lelei, ʻo lahi hono nāunau. Veesi fakaʻosi, ʻoku fakamoʻoni mai ʻaposetolo ʻia 1 Kolinitō vahe 15. Talamai ʻoku fokotuʻu ʻa Kalaisi, pea mei he feituʻu ko eni mei mate mo faʻitoka. Ko e polopolo ia ki he kau muiaki ʻi he hala fononga. Nau fakaʻatā ʻa Kalaisi ke ʻEiki mo pule ki heʻenau moʻui. ʻOku ou fokotuʻu atu, kapau teʻeki ai ke ke fakaafeʻi ʻa Kalaisi, kei maʻu ho faingamālie. ʻE ʻi ai pē ho ta ʻaho pehē ni, ʻo hangē ko ia he ʻaho ni. Talamai he punake, tuku ʻa mate ke ne haʻu, ke ʻave au ki Hētesi. Mae ʻakau mo mole lau, ʻe tuʻu pē ʻa e palōmesi. Ko e tangata kuo fanauʻi ʻe he fefine, ʻoku fuonounou ʻene moʻui, pea ʻoku fonu ʻi he mamahi. ʻOku ne tupu hake pea tuʻusi ʻo hangē ha fisiʻi ʻakau. ʻOku ne mole ʻo hangē ha ʻatā, pea ʻoku ʻikai ʻaupito haʻane tuʻumaʻu. Lolotonga ʻa e moʻui ʻoku ʻamate kitautolu, pea te tau ʻalu kia hai ke kumi tokoni? ʻIkai ko e ʻAfiona pē, neongo kuo mau fakatupu ho houhau totonu ʻaki ʻemau ngaahi angahala? Kae ʻoua ʻe tukuange ʻa kimautolu, ʻEiki, ʻoua ʻe ʻOtua Māʻoniʻoni ange fau, ʻoua ʻe ʻEiki Māfimafi, ʻoua ʻe Fakamoʻui māʻoniʻoni kae ʻaloʻofa. ʻOua te ke tukuange ʻa kimautolu ki he ngaahi mamahi kona ʻo e mate taʻengata. ʻOku ke ʻafioʻi, ʻEiki, ʻa e ngaahi meʻa fufū ʻa homau loto, ke ʻoua naʻa taʻofi ho fofonga ʻaloʻofa mei heʻemau ngaahi lotu. Ka ke fakahaofi kimautolu ʻe he ʻAfiona, ʻa e ʻEiki māʻoniʻoni ange fau, ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻa e Fakamoʻui māʻoniʻoni kae ʻaloʻofa, ʻa e Fakamaau motu taha ʻo ʻitāniti. ʻOua te ke tuku ke mau hinga meiate koe ʻi homau houa fakamui, koeʻuhi ko e mamahi ʻo e mate. Ko e meʻa ʻi he finangalo ʻe he Laumālie ʻo siʻotau tokoua kuo hiki, ko ia ʻoku tau tuku hono sino ki he fonua, ʻa e kelekele ki he kelekele, ʻa e efu ki he efu, ʻi he ʻilo pau, ka ʻilonga ʻa kinautolu kuo pekia ʻi he ʻEiki, te nau toe tuʻu ki he moʻui taʻengata ʻi he ʻEiki ko hotau Fakamoʻui. ʻA ia te ne liliu ʻa e sino ʻo ʻetau moʻulaloa ni ke alaanga mo hono sino langilangiʻia ʻoʻona. Ne u ongoʻi ha leʻo mei he langi naʻe pehē mai, Tohi, hili eni ʻoku monūʻia ʻa e pekia ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. Pea ʻoku folofola ʻa e Laumālie, ʻIo, koeʻuhi te nau mālōlō ʻi heʻenau fakaongosia. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻAfiona ʻoku nonofo mo koe ʻa e ngaahi laumālie ʻo e kakai kuo hiki ʻi he ʻEiki, mo fakaʻatā kinautolu mei he ngaahi kavenga ʻo e moʻui ni. Pea ʻoku nau moʻua ʻa e fiefia mo e monūʻia. ʻOku mau ʻatu ʻa e fakafetaʻi ʻi hoʻo ʻofa ki homau tokoua ni, mo hoʻo vete ange ia mei he ngaahi kovi ʻo e maama angahala ni. ʻOku mau tuku kolōlia ki he huafa toputapu, koeʻuhi ko hoʻo kau sevāniti kuo hiki ʻi he lotu moʻoni. Pea ʻoku mau kole ke finangalo lelei ʻo fakakakato ʻa e lau ʻa ho kakai fili, ʻo fakatoʻotoʻo mai ho puleʻanga, koeʻuhi ke aʻusia ʻe kimautolu mo kinautolu kuo hiki atu na ʻa e fakahaohaoa ʻo e sino mo e laumālie ʻi he monūʻia mo e kolōlia ʻo ʻitāniti, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. ʻE ʻOtua Māfimafi mo ʻAlo, ko e Tamai ʻa homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia ko e toetuʻu mo e moʻui, pea ka tui ʻe ha taha ki ai te ne moʻui neongo ʻene pekia. Pea ko ia ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate ia, ʻe ʻikai te ne mate taʻengata. ʻOku mau fakataufolofola atu ʻe Tamai, ʻo kole ke ke fokotuʻu kimautolu mei he mate ʻo e angahala ki he moʻui ʻo e māʻoniʻoni. Koeʻuhi ka mau ka hiki ʻi he moʻui ni, ke mau mālōlō ʻi heʻene ʻAfio, pea ka hoko ʻa e ʻaho fakamui mo e toetuʻu lahi, ke hōifua ho finangalo ʻiate kimautolu, ka mau maʻu ʻa e tāpuaki ʻa ho ʻAlo pele, ʻa ia te ne ʻomi kiate kinautolu ʻoku ʻofa mo ʻapasia ki he ʻAfiona, ʻo pehē, ʻOmi kimoutolu ʻa e faʻahinga kuo fakamonūʻia ʻe heʻeku Tamai, ʻo mou hoko ki he puleʻanga kuo toka teuteu moʻomoutolu talu e tanupou ʻo māmani. ʻOfa mai ʻe ʻEiki ko ʻemau Tamai manavaʻofa, ʻo ʻomi ʻa e meʻa ko ia ʻia Sīsū Kalaisi, ko homau Fakalaloa mo homau Huhuʻi. Ke tau fakaʻosi. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e feohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kimoutolu kotoa pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Toko ua mei kō. Hema ko ē ʻaʻau, mataʻu e kau tama ko eni pelu ia pē. Ui. Pelu mai leva kau tama ko ē. Fakatonutonu e ongo mui fala, ke toka lelei. Pelu ke atu eni. Pelu mai leva kō. Ko e konga ngatu ko ena, kakai he tuha. Kakai, fai ko ē. Ko e meʻa pē ʻoku nonoʻo ai, the reason is, ke hold e fala. Maʻu. Ke maʻu e toko ono. So ke strap ko ena hinehina. ʻO ni haʻa taha ko tau me tau tuku ena ʻi sea. Ke maʻu e kau tama lalahi ko e tuku ko e tuku atu lalo. ʻOi. Takai e strap. Meʻa te mou fai. Sio mai. Takai e strap ʻi homou uma. Hold ʻaki e nima mataʻu. Like this. Pea mou carry it. That's how we gonna do it. Takai. Ko e ʻuhinga ke lava taʻofi. One, ke mou lift ʻa hai ʻi ʻolunga kae toʻo e pā. Toʻo e pā. Are you all right? Hifo māmālie. Māmālie, sio ki he level. Māmālie. ʻAvenona, pea tufa ʻi kakai, tau tufa sami. Lotu, lotu. Puke mai ke ʻaho ki Sāvolo, ē? Tapu pea mo e Vunivalu ʻo loto tatau. Ko ia ʻoku ʻaʻana e meʻa kotoa pē. Tapu pea mo e kelekele ʻeiki ni. Haʻa lotu ʻoku nau tatoka he fonua ni. Tapu hē pea mo Haʻa Līvai. Tapu hē ki he fahu. Fakatapu hē kia Sione Haini. ʻAmanaki ke tau tuku ia ki hono ʻapi tuʻupau. Sola pea mo ha vūlangi ʻoku tau kaungā kau he houa ko eni. Tuku muʻa mo e motuʻa tuʻa ni ke fai ha fakamālō. Muʻa ke fakamālō ki he Faifekau Pule ʻo e Moʻui Foʻou ʻia Kalaisi. ʻA e ngaahi tokoni fakalaumālie talu mei he ʻaho naʻe tali ui ai ʻa Sione Haini ki he tali ui ʻa Sihova Sāpaoti, pea mo hoʻo fanonga hoku loto fale masiva. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe maʻu ke Fakatatauaki, tangataʻeiki faifekau. Kae ʻumaʻā siʻi houʻeiki taulaʻeiki, ʻa e koloa naʻa mou tuku, ʻa e fakanonga naʻa mou ʻomi, ʻo nonga ai hoku loto mamahi pea mo ʻeku veiveiua. Fakamolemole lahi atu ka ʻoku ʻi ai haku tōnounou. Mou meaʻi mai pē, ko siʻi Pelenaise pē, mo e fototehina, mo e fānau ʻoku toe. Kuo mole e falalaʻanga ia. Kae fakafetaʻi ko e koloa kuo mou tuku. Mole e falalaʻanga, kae ʻave ʻemau tokanga kia Sihova, ko ia ʻoku feʻunga mo hotau vaivai. ʻOku ou fakamālō, fakamālō atu ki hoku fāmili kotoa pē. He ʻikai te u lau hingoa he ʻoku ʻikai puli ʻa pē fufū. Fāmili siʻeku faʻē, fāmili ʻeku tamai. ʻIo. ʻIlo ʻoku ʻi ai mo e konga pea mei Niua. He ʻikai te u lava fakakakato. Kuo mou meaʻi mai pē, ko hoku ngataʻanga ē. Fakamālō lahi atu kiate kimoutolu. Ka naʻe ʻikai hoʻomou tokoni, he ʻikai lava ʻa e fatongia ʻo e ʻaho ko eni. Hoʻomou umauma taha, pea ʻikai ke mou lau siʻoku vaivai, ka mou ala mai ke tau fetākinima ʻa e ʻaho ʻo Sione Haini. Fakamālō lahi atu kiate kimoutolu. Fakamolemole pē, ko e lava pē ʻo e ʻaho ni. Mou meaʻi mai pē, ko e tuʻunga finemātuʻa fefine pē ʻoku toe. Tuku pē muʻa ia kiate au, pea mo matapā ʻiate au, kae pehē ka liku ola, ke mau tufitufi ʻa e kiʻi toenga tau mohomoho ʻi he ʻapi ʻo Pelenaise pea mo e fototehina. Fakamolemole atu siʻi toenga hoku fāmili. Lava eni, meʻa atu muʻa Hahake ki Hahake. Meʻa atu Hihifo ki Hihifo. Meʻa atu ʻa e kau selo ki loto langi. Pea mou tali mai. Fakaʻosi mei ai. Kole fakamolemole atu. Ka lava eni ia e kiʻi fatongia. Ko e ongo meʻalele ʻoku na tau ko ē, ʻoku tuʻu pē ai ʻa e SWA, SW, ngāue. Fakamaʻa muʻa hoku fatongia, lava eni, mou fou atu pehē ʻo toʻo ai e kiʻi foʻi manioke hamu. Lava atu ki homou ngaahi ʻapi, fakamāmālohi ai. Teu e hala fononga mo fakaʻosi e uike ʻoku tau ʻi ai. Leva e malanga ʻoku tatau atu. Stand up at the front. Go stand up at the front. Go over there. Ko e kolosi, ko e pōlepole ʻa naʻe kumo. Take that one. That's not one. Kick it.